Nu, kerçekten de mına şu aynı, aprel ayını alsaq, bu yılnı alsaq, bu yubileylige bay yıl, 2017-yıl 100 yıl bite inqilâpqa, rus inqilâbına, rus inqilâbı dep qoyamız da. Soñra ketken yıl, eki yıl alla 100 yıl bitti Birinci dünya davına. Şolağa baylavlı, bu hali arttağısı yubileyge baylavlı, revolütsiyanı, inqilâpnı yubileyine baylavlı, bilesiz, has komissiyalar da qurulğan Moskvada, hali mına bizge kâğız da kelgen, neçün neni qaytada ötkermek kerek dep. Bizim gazetni oquğanlar bilirler, mına mında Naroçnitskayanı söylevini çıqardı. Bu kerçekten de Allağı qaydalardan, Allağı qaydalardan, Allağı yanaşuvlardan biraz aritayıp, ayrılıp, ayrılıp, şo Oktâbr inqilâbı dep aytıp kelgen ahvalatqa baylanılı da, bulay umumiy alğanda on yetinci yıllağı inqilâpqa savlay. Bu inqilâp Oktâbrdegi inqilâpnı inqilâp davamı bolıp qaramada yaray. Tek ne süyse kommunist közden, süyse başqa közden yanaşsaq da, şu ahvalat, 1917 yıllağı ahvalat, inqilâp kerçekten de dünyanı tarihinde körmetli yerni alğan, yerni alğandan ğayrı tasiri bulan, yañız Rossiyanı halqlarına, Rossiyanı yaşavına tügül, bütün dünya yaşavına da tasir etken. Tasir etken degen nedir? Nu, bilesiz, şu inqilâp başlanğanca Allağı devirlerde kolonial, kolonial sistema dep degen sistema bolğan. To est bir milletler, bir halqlar özge milletlerni bay alğan zamanda yelep, esirlikke alıp, olarnı Alla bizim üyüne kelgen künde olarnı küç etip, yelep, olarnı baylıqlarını özleri, özleriniki etip, mal, özüne mal etip yürügen degen, yürügen degen baalar berildi. Nu, olay bolmada bolğan uzaqta. Tek, vot, şu imperiyalarğa baylavlı da Allağa köyde yanaşmağa yaramay. İmperiyalarnı da köp etken ulu tizüv işleri bar. Daje özgelerni aytmağanda bizim alı qoysaq da birinci temiryollar, birinci tavlağa salınğan yollar o imperiyalanı işi, imperiyanı ekonomikasını işi. Şkolalar, teatrlar, gazet çıqaruv, ne bileyim kitap çıqaruv, olar da hıylı olay yahşı yolları da bar. Dört tögerçekli arba. Hı, dört tögerçekli arba tavlağa çıqqandan berli ne bileyim uzaqlar. Nu, biz de şolay yanaşamız. Bizim gazetni tutqan yolu informatsiya politikası da şolay. Ola qızıl dep, aq dep, qara dep ayırmaylı, barısına da teñ közden qarap, mına hali arttağı nomerlerine qarasaqız da, misal içün, Eldarov, Fevziya Eldarova degen materialnı berdik. Nu, olanıñ qısmatını hali Qadir Yusufovıç mına aytıp ketti, vot nemisler aqqında materialnı oqup, bugün gazetimizde talçıqtım, gözyaşlarımla çıqtım. Nu, şolanıñ qısmatları olan, bizim beylerniñ qısmatları olan tanış bolğanda şolay talçağan gezikler köp bola. Bulay alğanda bu revolütsiya degen, inqilâp degen zat şolay naticaları, hasilleri olan ahvalat bir ağım. Nege tügül o adamlar, adamlardan taba alğa, adamlardan taba yaşavğa çıqarıla ideyalar, şu sotsialist ideyalar da. Olarğa hıylı, olarnı, olar yaşavda üstünlik qazansın içün qan tökme kerek bola. Millionlar olanlı halqımız, Rossiyanıñ halqına aytam, millionlar olanlı halqımız oña can bergen, biri ağa-ini, biri-biri olan yavuşım vatandaş tavlarda qırılğan. Tek hali, Putinniñ aytağan kibi, hali bizge zaman kelgen, yaraşuvlıqqa barmağa. Özge milletler, özge paçalıqlar tezden o yolğa tüşken. Bu, misal içün, İspaniyanı alsağız, barımız da tarihini onı yahşı bilemiz, ola, misal içün, Taq şeerinde, ile başkentinde pamyatnik, estelik, taş estelik salınğan. Aqlağa da, qaralağa da, qızıllağa da, barına da. Bizge de şolay zaman kelgen, yaraşuvlı közden yanaşmağa, ayırmaylı. Eger olar barı da bizim halqnıñ balaları ola. Şulay girişim söz bu temağa baylavlı. Eger de bizge baylap söylesek o vaqıtta, bu esiñizdedir, barımız da öyle bilim alğan adamlarmız mında, esiñizdedir, yirmançı yüzyılnı aslı, nu, baş ahvalatı Oktâbr inqilâbıdır degen tema bar edi. Hatta camiatnı aqtarğan imlarda. Nu, şolay, şo bir yanından durus, yalnız oktâbr bulan baylamasa, gerttimi şolay ulu ahvalat? Nege tu, nege, ululuğı nedir? Ululuğı şo ahvalat bizim halqlanı, milletleni, ayrı-ayrı adamlanı, tuqumlanı qısmatların, qısmatların belgilegen ahvalat. Qısmatların alıştırğan bir yanından hıylı-hıylı yahşılıqlar ketirgen, birevisi yanından qırma da qırğan halqımıznı. Men mına kökten alıp aytmayman, aqtarıp aytaman, esabını çıqarıp aytaman. Mına bu statistikalarğa tayanıp, analizine tayanıp aytaman. Misal içün, 1910, on ekinci yılda Sanavlarnı keltirip başıñıznı çekmeyik. Misal içün, 90.000 bolğanmısa bizim halqnıñ sanavı, yirmi altıncı yıldağı yazıluvğa köre, esap berüvge köre, halqnıñ sanavını etegen esapqa köre, o, nu, yirmi miñden de köp, köp bolmay kerek, artmay kerek edi sanavı. Kemigen, azğan. A bulay alğanda, Yañğız bu demografiyağa tayanıp, demografiyanıñ naticalarına tayansaq, 40.000 halq pas etkenmiz. Tura davda tügül, naticasını aytaman, aslini aytaman. Vot şolay inqilâp degen. Ozoq da, mına hali biz cıyılğan cıyınnı aslı teması gazetimizniñ yüz yılı. Şolanı birinci nomeri çıqmaqlığı inqilâpla baylanlı. Nürçün? Yaz bulan yazbaş bulan baylavlı ve inqilâp yazbaşı bulan baylavlı. Üçünci, hali aytıp ketken köyde, üçünci aprelde Zaman çığa, Zaman dep qumıqça gazet, Nafisa Dahadayeva redaktor yürütken, on beşinde Musavat Mavrayev, bizim Abusufyan Akayev ve özgeler çığa. Soñra bir zapqa tergevimizniñ vaqtında söyledi. Atına gazetniñ Musavat. Musavat. Nu, qumıqça aliy qumıq tilge köçürsek, teñlik, teñ ihtiyarlılıq. Mına neçik ideyalar bulan gazetlerimiz çığa baylan, çığa başlağan. Teñ ihtiyarlılıq, teñlik. Bu ozoq da, bulay tarihlerge çomulsaq, Frantsiyadağı inqilâpnı Birinciley arağa çıqarğan lozunglar. Vot şolay lozunglar bilan bizim halq da özüni qısmatına şol inqilâptan faydalanıp, özüni qısmatına yesip almaq içün çaralar körmege başlağan zamanda çıqqan gazetler şu. Nu, ondan berli yüz yıl ketti. Yani uzun sozıp ayta turmay, gazet istoriyasını siz bilesiz, aytılğan, yazılğan, siz, men aytmasam da, esiñizde. Bu 100 yıl o gerçekten ulu. Meni esimde bar. Bu Teñlikni komiteti Leninogradnı çetilde kazap kelgen zamanda, onda adetniñ zamanında, tüşaşnıñ zamanında barğan zamanda onda yolda qaldım. Onda oturğanlarnıñ birisi ayttı, vot olay, bulay, ne bileyim, ne zat dep, şu gazetke revolütsiyağa abaylavı çıqqanda, o Çetin Pekijar, Çetin bey ayttı, zat. Ya, men, siz onı, belki, bağda, bılay, tiyişli küyde qısmatta bermey tura boğaysız, şo zatqa, misal içün, gazetimizge munça yıl bola dep. Daje bizge Türkiyada da yoq olay ömüri bulan gazetler. Onı bulan ökten bolmay kerek, bu gerçekten de 100 yıl. Nu, o zaqta, misal içün, birinci on yılını alsaq, mına gazette yazdıq, birinci on yılını alsaq, o, Celal Qorqmazovnı da eske alayıq bugün, Abusupyannı alğan edik. Celal Qorqmazovnı devir dep aytmaq olamız Dağıstannı tarihinde o devirge. Gertiden de qopturıp aytmayman, özge yerler bilen teñleştirgende, özge respublikalar bilen teñleştirgende biz o zamanlı templege, o zamanlı ağımlağa, o zamanlı abatlağa tayanıp söylesek, alla barağan respublika bolğanmız. Hali ondan 100 yıl ketkenden soñ kerçigimi söylegen keçigip barağan respublikamız biz. Men yamanlap aytağanım tügül. Vot şolay köresiz, 100 yılnıñ içinde ne zatlar bola. Nu, gazet, vot Yoldaş degen atı bilan 10 yılnıñ uzağına, 21-nci yılda çığa, 31-nci yılda alışsına. Lenin yoluğa, Lenin yoluna tüşemiz toluq birden. Soñ 91-de qayttıq, qaytqan gazet şo özüniñ eski atını, aytağanımday, Yoldaş degen atını, gazetniñ atını haqqında men yazdım da, kiçirek zametkada yazdım. Qorqmasov, Qorqmasovlan baylavlı, soñra birinci nomerinde özü qol salğan o, soñra bulay alğan zamana ideologiyasını belgilegen. İ bir-bir malümatlarğa köre, ondan avla da gazetler Na tüzemniñ izike izdaval gazeti deyen informatsiya, malümatlar da bar. Baliki de şu Yoldaş bolğanmış onıñ atı, bilmeymen, tek olay yazğanlar da bar. Yazğanlar Koç, Koç, Ko, Koçim, Koçik dep bar yazğan adam, izdaval gazet Yoldaş dep, na aytım izike. Tek özge azerbaycanlılarda da o Sotsial-demokrat partiyasınıñ gazeti çığa bolğan onunçı yılda. Şolay. Nu, arttağı devrün haqqında aytıp sözümni tamamlayman, va sizge siz uzatacaqsız da. Vot, men mında gazette işlegenim on üçünci yıl. Vot, 24-nci aprelde 13 yıl bitecek. Nu, bilesiz, bu bulay zatta tsikllar bar. Tarihte adamlarnıñ, milletlerniñ yaşağan tsikllar bar, 12 yıllıq. Er 12 yılda yaşav, qaravlar, pozitsiyalar alışına, şu qaravlarğa, teoriyalarğa köre. Nu, bulay alsaq, gertiden de şu arttağı on, yirma yıl alışınuvlarnıñ yılı. Dürüst, 25 yılında dep de aytıp olamız. Aytağanım, eger de 91-nci yılğa yetkence biz bir qurumda, bir rejimde, bir yaşa kelgen bolsaq, 91-den berli başqa rejimge, başqa qurum, qurum, cemiyet qurumlarğa qayta başladıq. Qaytıp bitkenimizde, men misal içün aytıp olmayman tuğradan-tuğra, olar qaytqan, Dağıstan şu yolnı qabul etkenler. Bu bizim gazet şo, şolay bir göçüvçi, göçüvçi devirde özüniñ harakatını körsetip tura. Nu, bilesiz, özge bulay cemiyet revolütsiyalar bolmasa da, tehniçeskiy, informatsiya revolütsiyalardan informatsiya revolütsiyalarğa, revolütsiyalarnıñ zamanında yaşaymız. Şonı da esapqa alıp, men maqtap aytağanım tügül, ya da özüm işlegen seyalı özümni işimni öğretip aytağanım tügül, gertiden de şolay özge gazetler bilan teñleştirgende, ayrı vaqıtta milliy gazetler bilan teñleştirgende, bizim gazet eñ de alğa qarağan gazetlerden birisi. Mına şu arttağı 12, 13 yılnıñ içinde de. Zamanlar Alışınğanda adamlar alışınıp bitmey. Adamlar alışınmaq içün biraz başqa mezgiller kerek. Misal içün, 12 yılnı, 25 yılnıñ içinde alışınmay. Alışına başqa yaqqa bağlı alışına. Alışına, tek başqa yaqqa bağlı alışına. Alışınmay. Alışınmay. Soñ, misal içün, eger de bir mezgilden alla yaşağan adamlarnı alsaq, naslını, şo naslı ötmey, ketmey turıp sahnadan, o qaravlar, o yanaşuvlar, o fikirler, hisler ketip bitmey. Nu, misal içün, 70 yıl yaşağanmısaq, bayraqta tutıp, Leninniñ bayrağınıñ tübünde, o ideyalar Lenin de ketti, zattan, hürmetten tüşti, Allağa hürmetinden, özgeler de tüşti, tek ideyalar yaşay, halle bu ideyalar. Halle bizimkiler birileri o yanğa çaqıra, o bayraqqa, birisiler o yaqqa bayrağa. Ayrı saylavlarnıñ zamanında, Yeltsinniñ zamanında körünip qala edi olar. Birileri kommunizmge, birileri, türklerde bulay aytıla, birileri mersine, birileri tersine dep. O şolaylıq bar edi. Vot, gazetni eki sözden daa. Gazetni aytsam, vot, bilesiz, bu gazet. Ke kelgen, men gazetke işke çıqqan zamanlarda. Sotsial cemiyetni alsaq, bizim milletni alsaq, halqımıznıñ köp yanı, protsentlerden aytmayman, köp yanı ayrıqta cahil naslu, gazet oqumayğan bolıp bitken. Yañız yolbaşçı tügül, vapşe gazet oqumayğan. Mına hali bugünni alsaq, mına bularnıki mına. Bunı oquy, bular qaray, Feysbukta, özge sotsial mesetlerde ortağa çıqa. Onı biz hiss ettik 2004 yılda. Özge milliy gazetlerni aytqan zamanda, teñleştirgen zamanda biz birinciler bolıp saytımıznı qurdıq, Kumıkskiy mir dep, kumıkiya toçka ru dep. Nu, tolu köyde gazetniñ materialları bolmasa da, onda atta oqulacaq, tergevni tartacaq materiallarnı sala kelemiz 2004 yıldan berli. Soñ uje özümizniñ saytımıznı da yarattıq. Ali, vot, birinci, vot, spisokta beş sayt barmısa, informatsiya, gazetler, şolarnıñ beşisiniñ arasında bizim gazet de bar. Bu, birileri şu tendentsiyalarnı, trendlerge tayanıp, olar bu kâğıt versiyaları gazetlerniñ ölecek dep öyle netice kelgen fikirlerini da yürüteler. Tez arada olay bolıp da bitmez. Televideniye çıqqan zamanda da kinoğa uje ömür bitti degenler bolğan. Nu, aytağanım, biz bugüngi zamanğa köre bu gazetni de biz ne vremena dep akt bermegen edik. Nedir körip turayıq. Bir zamannıñ içinde, içinde köp-köp türlü zamanlarda yaşay edi bizim halq. Şo bar da şo zamanlarnı şunda suraqlamaq içün şolar vremena dep ad bergenmiz. Vot, alle şolay, o da bir daa bir abatımız edi bizim, yaşavğa köre etme kerek zamanına etildi. Barıñıznı da kelgeniñiz, ortaqçılıq etegeniñiz sayağı sizge barakalla. Resime köre, bugün şu bizim 100 yıllıq yubileyimizge baylanılı gazetniñ yaşavdağı rolüne, tasirine, yerine baylanılı özüñizniñ fikirleriñizni aytarsız dep, bireviñni de bugün ayamağa tarıq tügül, tüp-tuğrasını aytma kerek. Tuğra aytqan kimge yaramay dey. Yaracaq, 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 bizge kömekke bola. Şonda formirovание взгляda buñı carıq oquğanlarnı aytaman da. Bu şonda bir zat bar, bir zat bar men aytma istegenim. Şonı bir kakoy-to bir tvorçeskiy podhod kerek dep esmeli. Neçik etme kerek, adamlar oquğan köyde şu gazetni. Vot ne ne aktsiyalar, ne zat qurmatarıq vokrug aytaçı, ali piar kampaniya dep ayta hali köbüsi. Birleri hali birleri mağa ayta, gel da dey zatqa dey, bizim zatqa tiş tiş zatqa eteyik da, sen körsetermiz dey, sen biz tişni sağa öğreteyin köyde i reklamirovать etecekmiz dey. Bu zatqa kelegen tulparım kelgen bu zatqa dep aytıp, aytam mına ары qaray bu zattan ne bulay piar kampaniyalar. Hali ne interesnıy bir bir qurmatarıq bir vokrug gazetı ne zat qurmatarıq adamlarğa tirgevni tartağan köyde şu gazetke. Bir zat oylaşma kerek dep esim kele. Hali pus saat men Kün tapmay. Ha, kün tapmay. Hali men pus saat keldi o maña oy. Men biraz aldı kelgenimse oy, men, может быть, уже предложениyalarımla kelecek edim. A men olarda oylaşacaqman. Neçke aytayım sağa, men köbüsi aytaman, hali teatrda özü teatr, özü teatr. No, neçik teatr qurmatarıq vne teatra. Vne teatra da qurmatarıq teatrğa barıp baqqa bağan kuydı adamlar. Vot. Şo yanı bek eri maqnalı zattı, biraz aldı oquğan kele bizge yoldaş. Hali orus teatrğa kelmeydi, hali qumıq teatrğa kelgeni yahşı. Vot. Hali etimden уже gerçekten de interes, bek interesnıy gazet. Hali köremsiz, men hali qumıq teatrğa kelgende oquma başladım onı. Aytağanım, hali oylaşım, a niye siz aytağanda hali ayttığıñız tar oqumay, gazetni oqumay degende, barımız oylaşıp qarayıq, konkurs eteyik şu yamsağız, na ideyu. Ideya degen zat bek küçlü zat. За нее тоже платят. За нее платят, да. Но men besplатно. Men aqça sayalım aytmayman, besplатно. Радио gazet sayalım besplатно. Просто özümiz oylaşıp. Может быть, yurtlarğa barıp, может быть, ne bileyim, может, gazetten alıp, bir malümatlarnı alıp, şondağı qurup, televizorden tabaq bir interesnıy qurayıq bir programma. Yurtlarğa barıp, onı şonda köstereyik. A bulay aytqança oquñız, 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 oqumaycaq onı. O bir bir interesini keltirmey tar o barçı bu programma. Şulay men esmemem şonda daa qoşma taraq, a bulay men qutlayman barıñıznı da. Bir действительno bir ulu zat o. Vot. Şo da siz aytağan köyde yüz yılı revolütsiyanı barımız da biz oktâbrden çıqqanmız. Vaspituvatsya etilgenmiz, köp zatlar yahşı zatlar alğanmız. Tek biz esime kelgen köyde şolarnı neçik ayta, olar aytadı, mı polnostyu razruşim na osnovaniya. Şo oşibkasını etmeyik biz şolarnı. Biz naoborot yahşı zatlarnı alayıq i na osnovi yahşı zatlarnı daha da dalşe poydem dep esime. Köp yaman zatlar bolğan, başqa süyme çağı zat yoq o gosudarstvoda, o revolütsiyadan. Tek aytma kerek, yahşı zatlar kerçekten de bar. Şu gazet çıqqanında yahşı zatları bar. Şu, men bilmeyim, revolütsiyanıñ aldında bolğanmı? Bolğan. Fevralyskaya revolütsiyadan soñ gazet quruldı. Gazetni, ne tolko gazet aytaman da, naprimer, развитие языков programması bolğanmı, bolmağanmı? Bolmağandır, köremsiz, da. Hali men pisat etem, köbüsi bularnı erişemem. Men bular aytaçar, köbüsi Moskvada erişemiz, a, eto koloniya, koloniya, eto respublika koloniya dep aytaçar, köbüsi ayta. Ya, koloniya bolamı deyim men, men aytaman, tilinde bar, misal, teatri de bar, misal, gazeti de bar, misal. Zat, naoborot, razvivat etme, ba, oquma barğanda, zatqa, Şukinskiy institutqa, olar bizinkiler aytmaydı, onı dars, zat, dars adam tarıq, kim qumıqça tilge, Badretdinni özleri tavıp, Şukinskiyler, ondan Moskvadağılar, özleri tavıp dars berip, qumıqlarğa tüz tilni bilgen köyde Badretdinni privikat etti dars bermege. A, o koloniya tuvul, şu teñlik kerttirme, şu teñlik, teñlik bulma qaraydı da, teñlikni hıyalı bar. Şu sıyal köp yahşı zatlar da bar, onı otritsat etmeymiz. I, zat, hali pısat daje oylaşaman, bir bir hali pısat repertuarğa, qumıq teatrınıñ repertuarına qarağanda köbüsi pronizano, artta şu bar da zamanda çez revolütsiya Abdulvahap Suleyman yazğan bar da bar, revolütsiyada köp köp ulu asır tuğumlar revolütsiyağa baqqan edi o zamanlarda. Vot, i hali oylaşaman, hali o revolütsiyanıñ aqqında salsam, Añlaşılmay hali, neçke aytsam da tarafım. Yaşlar da bilmey. Da, может быть, другой взгляд уже bolma bola, может быть, трагическая, трагическая ситуация, вот там, где трагическая, и там, где pozitivная. Вот şonı aytsa трезвый vzglyadlan ariden tabaq 100 yıldan ari qarap şolarda toçno baha berme tarafta через творчество. Вот şonıñ aqqında da kak raz oylaşıp turğan vaqıt edi şu. Вот men sizni barıñıznı qutlayman. Ya Alla, ya Alla, bizim gazetimiz daa da yahşı bolmağa, biz de şoğa kömek etmege Alla nasip etsin. Öyle, seni de ortaq yoluñda. Sağ ol. Naşöt koloniya. Koloniya olsa, koloniyadan aqçalar al. Da onı beren abi. Şu tögerek stolnı lap da şu tamırın bilip, bilip başladım şu sözümni. Sen ketkinçe şulay biyik belgili adamlarımız atından ya özüm atımdan şulay publiçno men qutlayman seni, qumıqlarnı tezden berli umutıp hali yaşavğa çıqqanını. Sen Qumıq teatrğa kelgeniñi. Qumıq teatrda tarıq тоже большая revolütsiya. Şonı sen etecekke bir de şeklenmeyim. Bir revolütsiyadan çıqqanmız da biz. Oktâbrden çıqqanmız. Bir daa kere, bar halq qoluna almasa da. Köp sağ ol, köp sağ ol. Biz aytsañ kömekçilerimiz hap hazır. Köp sağ ol. Portta gruçik bolıp işlegen. Köp sağ ol. Mında Seyit hanım aytıp ketti, Qaranay, Qaranay biz çıqqanda qumıqlar yaşaydı onda. Qumıqlar yeri o. O Qaravul töbesi boldı qumıqlar, Qaranay hanımı. Da, tak что. Qoşsalar qoşalı kerek gazette. Til masalası, ayrı arttağı yıllarda tarihı masalalar. Hani Kamil Mergenli şu gazetniñ tarihı temaları arttı, küşlendi, neşte şu. Bizim qonuqlarnı menlegen, kim, kim bolğan, neçik bolğan, qaydan kele, neçik kele degen baylavlı kitaplar da çıqara, gazette bizde boşamay, maqalalar da belgili qonuqlar eki yaqta bolğan adları arağa çıqqan adamlar aqqında da ayta, köp söz bar olay aytqan zamanda. Hani bulay esime kele, ya bizge bir kere bana aytqan edi birine, orus tili çağan bir gazet yoqmı eken, bizim bir kürkülümiz, şonı boynuna alıp, şonı harcını kütmege dep oylaşaman men. Hani olarnı, o bizim qonşu halqlarnı neçe türlü bayları da bar, neçe türlü gazeti de bar, özleriniñ tilinde de, orus tilinde de aytağanı şolay. Ne, şonçaqla yarım eken daa bizim laflarnı şu barlı tayfalarnı yağı namusı dep esime kele, oylaşaman özümden. Bılay şu Vremena degen zat, içün aytayım, gazetni bir başqa zatqa, bir daracağa çıqarğandan biz özümizniñ avulımızda, özümizniñ yurtumızda neçik de yaşap turğandan emek edik. O vremena çıqma başlağan soñ biraz keñleşip bizim dünyamız da, yaşavımız da neçik de başqa hıyallarğa, başqa salındı. Aytağanım şolay, daa da işlemege kerekpiz, qaramağa kerekpiz. Şunı gazetni başına tutağan adamlar şolay, aytağanım, añlavlı da, bilimli de, neşikte danışlı da adam olıp tüşecek, gazet uzatıla. Şu gazette uzaqta az-maz oqulaycaqlar da bar. Araplarda a, i, u, daa harf yoq. Hani yazağanda medrese. Mektep dep, qomşu yazağanda çoq bileyim. Maktap dep aytıla edi alla vaqıt. Yani uzaqlarğa halifalar, Umar halifa, falan halifa dep aytıla edi. Biz biraz başqa formalarnı qollanmız. Aytsam, şu yaqtan alğan zamanda Allaña til, Allaña til bolğan zat etip biraz yoğunlaşıp, şonda Alla bolğan sözlerni mekkenli qollasaq yahşı olur degen esime kele. Qutlayman. Daa da değişikti üstünlikler de yorayman. Şo musavat degen söz men sayal bir tamaşa nege tügülse bayağı başlap zaman, soñ işçi halq, soñ olay yazılıp qumıqça yazılıp kelgen soñ esime kele teñlik onı bir ulu özüni ondan tutıp manası bolğan onı kerçekten de bizim halq içün Bizim halq içün, qumıq halq içün esime kele. O zamanğı oylar hali oylaşsaq, hali pantürkizm falan tügünip çıqıp ketecek. Amma türk halqlarınıñ hıylı halq bar, türk halqları aylanamız da bizim. Belki bizim şonda qırğa çıqmaqlıq, şo bizim teñligimiz özge halqlar bilen şo bizim hallaşıp biz qatnaşıp bilmeklikte şo, şo da bir ulu iş bolğandır. Bu gerçekten de mına. Bizim gazetimiz, yoldaşımız şo oyda, şo fikirde hali de. Şo gerçekten de şo vremena, men bek oşataman vremenanı, nege tügülese, men bizim tarihimizni, bizim belgili-belgili adamlarımıznı bilmey bolğanımnı bilemen. Teñ oqup vremenanı esmeyeli, köp sanı añlap, köp sanı eşitip, köp sanı men özüm bilip turağanımı. Soñ. Oylaşamam men. Gerçi bizim gazetlerimizni, bizim jurnallarımıznı halq nege oqumayğanını, biz yolğunlarda bolamız, yurtlarda bolamız, köp bizim arağa çıqsa, ya yazıluvğa başlanğanda nege bizge qıyın bola şo yazıluv masalamız bizim? Nege terbet qılmaymız biz bizim halqımıznı? Bizim ulu köp jurnallarımız da yoq, ulu köp gazetlerimiz de yoq, birgine bir gazetimiz, bizim ülke gazetimiz, bizim Qumıq halqınıñ orta gazeti. Nege yazıluv da şoğa yahşı küydege, mol küydege bolmay? Nege bizim Tañ-Çolpan jurnalımız, birgine bir bizim adabiyat, hali arttağı zamanlar ayruq da kitaplar da az çıqağanına, ayruq da yaşlar içün kitaplar çıqmayğanına, har kim özüni küçü çatağan çıqara, küçü bacarağan, özü bacarağan çıqara, amma bulay yetişmeygen kitaplar yurtlağa, şkolalarğa. Biz şu jurnallardan taba, şu gazetten taba, şu halqqa yetiştirme süyemiz. Amma gerçisi mına şuğa barı da yaşlar. Şu telefonlar, şu internetler, şu qarışqanlar barı. Ozuq da ulu tayfa oquy gazetlerni hali de. Gazetni de, jurnallarnı da ulular oquy. Ulularğa bir esime keleyim ki de, bir özlerini bizim öz zamanımızdağı bizge yol körsetip turağan, bizge. Arağa çıqmağa bizge kömek et, kömekleşegen, bizim eşittirmege de, bizge eşitmege de kömek etegen bizim gazetimiz. Onıñ ulu manası bar bizge barımızğa da. Yollaş dep de nehaq aytılmağan, esime kele, yoldaşımız bizim. Gerçekten de bizge haq qurdaş da, yollaş da bolıp bacarağan. Ozuq da baliki bardır bir-bir qaydaları. Yañı bir, sen aytağan köyde vot, onunç yıl devir perehodnoy vozrastlar dep de ayta vot. Belki şu perehodnoy da, şu Aqrabalıq olğan zaman. Da, belki başqa qaydalarını qollap bacarmatarıqtır, men taklif beretip, men men oylaşqanman köp, neçik etse neçik bolaydı. Bu kiçik gazet tügül. Bular taklif etem saña, bular bek oylaşıp iberip şonı neçik qollamağa tarıq şu takliflerni, neçik şunı yaşavğa çıqarmağa tarıq degen oylar kele. Men esmeyli barımız da oylaşıp ibersek, barımız da öz oyumıznı, pikirimizni ne haq tügül cıyılğanıq alıştırmağa oy-pikir bar. Mında köp adabiyat berile ayrı. Bizim adabiyat, bizim madaniyat vaprosları masalalarımızda berile, amma biraz madaniyatnı da küçlendirmege tarıq, biraz. Ha? Nege tügülese, men bunı bulana söyleşken edim, aytqan edim Süpyanatqa da, şu bizim adabiyatımızğa da bir yürütegen adamlar tarıq, adabiyatçılar, belki men de günahlıman, şuğa bu da günahlıdır, biz çıgıp berip jurnalnıñ aqqından Bu aytmay, Paho özüniñ jurnalınıñ aqqında aytmay, men özüm jurnal, zat, jurnalımı da, Soyuz yazuvçılarınıñ da aqqında, bizim sen o zamanlar da taklif etken ediñ, rubrikalarda yürütip. Etmey, her nömürde belki şolay özümizge herimiz öz namus etip alsaq, teatralnıy, soñ hudojniklerimiz, biz bilmeybiz, bilmey desek de yani biz hudojniklerimiz halq. Aytsaq, Ya, qumıqmı daa bu, dep soraylar. Ola dur qumıq. Kompozitorlarımız, bizim arıv, birinden biri arıv tavuşları vañı professionalnıy zat yollağı bizim yıravlarımız bar. Onı yazağan adamlar da bolmatarıq professionalnıy olan aqqında. Maqtap, maqtav, maqtap, maqtap sözler ozuqta köp aytıla, amma mına şu şoğar ülgü hesapta halqqa, yaşlarğa, yaş örümge, ösegillege ülgü hesapta bolsun içün körsetip bacarmatarıq. Sport yahşı aytıla. Sportnı beresiz niçaqda arıv. O da bir ulu suyunç. Şu, mına şunday taklifler da. Men esmeylen köyde biz qoşulıp verip barımız da özümiz qol yalğasaq şu gazetke. Yap-yañız kollektivlar etilip bolıp qalğan zat tügül barı da o. Köp masalalarımız bar bizim. Yahşı, barakalla. Hali mında aytılğan sözge baylanılı, Nasrullağa baylanılı. Hali barımız da şolay bir oy, his, qorqu, qorquv deyin dep aytmağa yaray, bar. Hali şu nasıl ketse, mına hali şunda men buğa ne qaramağa ne, nu, 4000. Şolarnıñ aslı, aslan payı, şu 4000 adamı, misal içün, üç mingi o eski nasıl, mına aytılğan köyde. Şo nasıl ketse, onı ornun tutacaq naslımız barmı, yoqmı? Ağay, sağa soram. Bugün mına soñra atından, bizim halq atından haq yürekten alğış, barakalla bermek kerekmiz. Bizim gazetniñ 100 yıldan uzağına buña yetiştirgen bar da Nasıl ağa. Bularnıñ arasında qullar da bar, va bunıñ aslı da bar. Şunıñ bilan baylavlı şunda kelgen zamanda men. Abdulhamid Nohayeviç avurıp, men de bolnitsada edim. Ekzamenni zamanında berip olmay, dekanımız olarğa yiberdi maña. Men barmasam küymedi, barmasam stipendiya, o zaman stipendiya küçlü zatçı. Avurıp, iç kölek, İç kiyim bilan o töşeginde oturıp, men qırıyında şancalı oturıp, köp vaqıtlar boldı, Kamil onı birileri bile. Bir interesniy bugün oturğanlarğa barımızğa da tamaşa tiygen bir habar ayttı. Gazetke at qoymağa cıyılğanına ne al bolğan? Tamçı zatqa, işçi halqqa. Üç gruppağa bölüngen qumıq cıyılışlar. Ulular başında noğay neymek. Bular bilan bir yaq bolğan qorqmaz. Bir daa birevni ayta edi, ali esimde yoq, onıñ atı aytılmay, şu bir, bir gruppa. Bular şey bolğan, Mustavanı saqlamağa. Tehnik sözsüz aytam. Ekinci gruppa ayta bolğan, mına Qırımlanı boy gazeti bar, şular musulman halqlar şular yoq eteyik dep. Noğaynı özüni ayrı qastı bolğan, özüni Tifliste çıqarağan gazetini atın qoyma. Açıq söz dep. Açıq söz. Onıñ aqqında bir yerlerde yazmada yazğanman men. A Ulubiy de, Zaynulabid de, Sultan Said de bir gruppa bolğan. Qoymaymız. Musavat dep de qoymaymız, açıq söz dep de qoymaymız, yoldaş dep de qoymaymız, işçi halq dep qoyamız. Bar artta ekinçileri gezik, bunı atası söylegen Abdulhamidni. Siz bilesiz, Abdulhamid az söylegen adam bolğan, bek sabır adam. Biz bılay eteyik dep natice çıqarğan. Qısqartıp aytam. Gazetni men şulay añlayman dep aytqan. Bizim bugünimizde tañlamıznı yaqlayğan küç. Bunlar aytaçıq, bugünni tañlası dep. Köremsiz, bu yaşlar ne zat dep ayta. Kerigi şu gazetni at qoyayıq, tañlar, tañlarmız degen, tañlarçız degen adamlar aytağan bile. Şu zamanda işçi halq dep at qoyıp. Zaynulabid de başında, Sultan Said de olar Ulviy de bir partiya bolğan, şularnıñ partiyasını şular aytağan at qoyıla. O talimni qaytarıp siz aytağan ğayından da biz eşitken şu añlavğa keltirmesi lazım. Erteden ne gazet qoñu şu alapelekenin içinde, pakarlı, pakarsızlıqnıñ içinde tañılanı izlevçi, tañılanı yaratuvçı. Mına bizim gazetimiz bugün şolay. Şolay bolğan soñ, menim esime kele, mına Mavlet başlap sözüniñ artına çıqmay ketip qaldı, birinci biz izlemek kerekmiz halqnı, gazetni, halq bilan qatnaşuv formasını, formalarını tapmaq kerek bizge. Egerden bugüngi biz yürütken qaydalar tiyişli Natice bermeysa, yañı qaydalarda izlemek kerek. Ekincisi, gazetni, qurdaşlar, birevni de ayrıca kritika etmesem, başlap özüm etemen kritika, camiat politika bölügi, şonı söylev stili ağır arbanı kibi. Bugüngi ruhqa, bugüngi cahlıqqa, bugün bizim halqta bolğan kerek cahlıqqa, quruşluqqa şo camiatlıq gazet publitsistikanı tili bek avur. Yañğız men aytmayman, köpleri şonı ayta. Şonı uproşçeniye etmey. Maqasını tas etmeyli dağın, şo qurçluğın, cahlığın söz tilini tapmasaq, gazet tolu küyde oqulmay. Tüzün aytmay. Oqulmay. Şo sıyalı şonı formasın izlevçi qastımız bolmay kerek, egerden biz gazet özüni bugüninde tañılanı yarata degen oyğa inanabilsaq. Ekincisi. Üçüncisi. Üçüncisi, Qara Ali, bu aytılıp ketti mında, Vremena gazetke qoşulğan soñ, gazetni avlağı keñleşti, keñ dünyağa, keñ istoriyağa çıqtı gazet. Şolar, şondan tasirli küyde qumıqça yazağanları da biraz keñleşti. Bu ne tendentsiya edi bizim arttağı on yılnı, on beş yılnıñ içinde? Znaçit, Gazette bizim dünyalığımız gelmege başladı. Tarihı bulan, geleceği bulan, erişüv bulan, davu bulan, şavu bulan. Şo sıyalı biz milliy gazet dep aytabısaq da, birgine bir gazet busaq da, bizim alternativne bu saat gazetlerimiz yoq. Dünyada, dünyanı daracasındağı özüni dozasında gazette taymay yürülme kerek. O da keçikken informatsiya bulan tuvul. Bugün keçikmey informatsiya bermege bizim imkânlıqlarımız bar. Allahqa şükür, televideniye de bar, gazetler de bar, yolğular da bar, qatnaşuvlar da bar. Şu üçünci zatnı da hesapqa alma kerek, gazetni biz halqqa daa da yoq etmesek yapsaq. Dörtüncisini tüz añlağanımız yani. Tüz añlamasaq, şonı aylanasında quru eşip turacaqmız biz. Alâ aytamam men, tuğrası. Yañılıq kulturada her zamanda da yañı nasıllar kerek. Mına Zaynılabitler gelmegen bolsa, bunı Nuhaylanı, Abusupyanlanı, başqalarını, Dadavniki olar Allanıñ arbalar bular. A yañı nasıl kelgen zamanda Ulubey bulan, başqaları bular. Arbadan tüşip bular atlanalar. Atlağa minmeseñ, ya da maşinğa minmeseñ, ya da tankqa minmeseñ, sen özüñe tavrıqsaqnı qurşap, şturm etip alıp olmaysañ. Şu sıyalı gazetniñ traditsiyası bolğan kerek, gazet, ola, mına sen aytasañ, Kamil, 12 yıl, falan yıl munçağı tsiklı bar dep. Şo tsiklniñ içinde gazetni bu saat işlep turağan kollektivi özüni gelecegin hazretüvni hain yürütmese bolmay. Zaynulabit de gelmey, Kamil de gelmey, birev de gelmey zamannı hain etilmese. Soñ, gazetke bir-bir gazetler, bar da ezik tügül, özlerlik yetişmey ola. Biz o, men añlayman onı, biz gazetke halq ağına çıqağan zat tügül, hükümatnıñ ağına çığa, hükümatnıñ gazet, halq atından çıqamsa, men añlayman onı. Şo dozalıq barçı, halqnı özüni avtonom özdelligi de va hükümat özdelligi de. Şu eki zatnı biz bir-birine qıyışuv etip yürütip olsaq, gazetniñ maqlası daa da artır edi besim edi. Va ahırda bir söz aytıp bittireyim, qaytıp Allağa doğru kelir. Bu bir zat olmacaq, bir zat bilen baylanlı eki zat olacaq. Qarañız ali, bek titrep aytamız biz revolütsiyanı. Mına Kamil uje Alla KPSSten dars bergen adam titretüdip ayta revolütsiyanı. Men de şolayman, başqa tügül. Titreymiz biz. Putin özü titrey revolütsiyanı aytmağa. Faktiçki dünyada hali ullı hükümatlar qurulğan revolütsiyağa qarşı. Ya revolütsiyalar miñ türlü bola. Haparsızdan, qaravullamayğan alışınuvlar dünyada miñ türlü bola. Qan tögülip de bola davlarında. Qansız çeçek açıp revolütsiya da bola. Tügün, mına tabiatta bolağan deyim. Nege biz biz qarşı qalğanmız bizdegi revolütsiyağa? Bir-birevni bir sene qarşı salıp olay etip. Belki başqa söz qollama tarafı. Biz, biz gazetni atın arttırma suyapsaq, daa da küçletme suyapsaq, şo yañı ağıñavğa gelmesek bolmay. Bar da şu Allağa añlavlarını tas etken zamanda amalsız bizni o mukammal Bizim halq hali eskitlikke tüşti degen bolğan. Qarañız ali onıñ sözlerine, qulaq asıñız ali. Men göñlümden bilmeymen, men tek manasını bilemen. Alla bizde toğalıq bar edi. Yarış. Bir yahşıdan aylanasın. İgitlik ketti, igitlik ketip bizge qoçuluq keldi. Mına qoçuluqnıñ zamanında yaşaymız biz barımız. Künçilik her zamanda da bar edi. Va onı artı bilan o bılay aytqan, Şait hanım. Dünyada tuvmaq han ullu yigitlik degen. Dünyağa gelmek, tuvmaq dünyada han ullu yigitlik. Bunı biz o oylaşıp da çıqarmağanmız. Bunı biz haligi zamandan da alıp da aytmaymız. Bizim istoriyamızda bolğan ruh baylıqnı aytamız. Şo baylıqnı kamil ne süsegiz etiñiz, geceler yuqlamañız, şo baylıqnı bolğançağa buña qaytarıp turma kerek. Nege tügülese, biz tarihten qol çaymağa başlağanno, bütün dünya bizge qol çaymağa başlay. Nege tügülese, biz öz devligimizni tas etemiz. Bab ahırda bir söz aytayım, uzaq bolıp bara söz. Yazılğanı daa da köp edi. Yazılğanı köp edi. Men oylaşam ki, gazetni kamil monografiçeskiy albomnıy formada gazetke bağışlanğan tsvetnoy yarkiy bir kitap bolmaq kerek, şo siz aytağan yubileyge. Bar da istoriyasını, suratlarnı körsetegen, dokumentlarnı körsetegen, suratlarnı, gazetlerni özlerini kelpetlerini körsetegen. Şo bolmasa yaramay. Şu keregen yılğı yubileyge. Şonı hali bugünden tutıp işlemesek, bolmay. Şo sayalı men sizge Noğaynı sözlerin yañıdan qaytarıp alıñızğa salaman. Gazet bugün bizim tañlamıznı yaqlawçı küç. Harun Raşit, vot başqa pozitsiyadağı adamnıñ fikrisini tıñlaymız. Kelegen nasıl revolitsiya deseñiz añlamay, añlama da süymey, studentler öyle işley. Ne çağı yazsañız da olar oqumazlar, oqumazlar. Nado orientirovаться, rusça aytağanda, na çitatelya. Sotsiologistskiy analiz etmege kim oquy şu gazet? Vozrast, mesto projivaniya turçı da. Şo imенно analiz etmesek turse, to çitatel srednestatistiçeskiy. Olar oquma süymese, olar hali vapşe bunıñ gazetni tügül, vapşe bir zatnı oqumay. Oqumay. Zaman. Qaşmay vapşe. Tür. O seyal soray edim men, şu eski nasıl ketse, kelegen yañı nasıl oqucaqmı gazetni dep. Oqumacaq. Olmaz. Şo kelegen nasılnıñ interesi bolmağı kerek şonı oqumaq dep. Ekinci, bunlar 50 protsenttan artıq şarlarda yaşay. Auditoriya ketti, olar oqumazlar, statistiçeskiy. Şonda yurttağılar uluları, o da soñ yurtlarda qarasañız, taza qumuklar yoq, yurtlar qalmadı qalmağanca. Arasında yaşlar öğrengen rusça söylemege. Rusça söylemege. Üçünci, Salo yahşı aytqan, şu tilni biraz prostoy etmege kerek. Şu terminlerni, qumıq tildegi, eski tillerden kelgen, inkılap degenni, inkılapnı ali revolütsiya dep yazmasaq, yaşlar añlamaz. Uproşçeniye yazıka. Mına ali men mına kelgen zamanda bir maqalanı yazıp turadım. Köp halqlarda, köp tillerde uproşçeniye spetsialno. Mına Angliyada ali. Alda eski til kak angliyskaya koroleva yürüledi. Hali orientatsiya na yazık immigrantov. Olar añlasınlar. Dik tilini alıştırğan. İngliz dik tilini taydırğan. İmmigrant immigrantnı salğan şunda. Ne deseñiz, şolar eski ingliz tilde söylegende, şu kelgen halqlar añlamay. Olar añlasın dep ete şo. Vot üç pozitsiya men añlayım buyda. Sotsiologiçeskiy analiz, ekinci arealnıy analiz, qayda oqula, qayda oqulmay, zadaniya. Üçünci uproşçeniye yazıka. Bu yahşı, sen ayttıñ, şaarlarda 50% yaşay qumluqlar dep. Bu birinci kelegen hasil ya da natice, o, значit, bu şaarda yaşayğanlar ana tilin şkolalarda üyrenmey, nasılını aytaman, yañı nasılını. Üyrenmey, üyrenegen daracada, bilegen daracada üyrenmey. Olar oqumacaq gazetni, qumıqça, adabiyat til, soñra bu halle. Bu şaarda yaşağanlar dialekt tilde söyleyler, Ahl-i Sünnet. Nurçu, şolayçı, durust tügülmi? O dialekt mına ali daje yırlağanlar da çoq bir dialektlerine yırlaylar televideniyeda. O, o, mına sağa analiz, даже не надо социологический опросы проводить, чтобы знать, что köp bolğan sayın şaarda yaşağan halqımız, значит, qumıq tilini bilmegenler köp bolacaq. İ tak yasno. Yurtlarda da tiyişli, gerekli ölçevde o darslar yürülmeymisa, O ne bolacaq kelecegi? Kim oqucaq bizim gazetni, bizim kitaplarnı, şiirlerimizni? Olay problemalar bar. O ne kerek, ne çaralar körmek kerek dep kime ayta. Vot ona o camiat alağan, köregen çaralar tügülçü. Bizim paçalığımız, bizim ülkemiz, bizim respublikamız eger de oğar küçü barmısa, imkânlıqları barmısa, şo şartlarnı boldurma kerek. Tiller üyrenegen. Bolduramı? Boldurmay. Vot şolay problema. O sıyalı aytaman, bizge bu valla hali yas etmege o yoqta tarıq tügül. Tillerimiz öyle. Çaralar körmek kerek. Cemiyet özü ne çaralar körip ala? Cemiyet. Üy-ahlüler. Üy-ahlüsünde eger de atası da, anası da qumıqça söylemeyimse, yaşlarına ne ne ayıp bar bularnıñ? Barmı? Kamaluddin. Hali Kamaluddinge söz vermesiyemi, nege? Bu biraz allarda Feysbukta suratını salğan edi. Kabinet rodnogo yazıka imeni Şeithanım Alişevey. Men oña yazdım, o da cevap berdi. Men dey, a, nege erde bu qumıq tilini, ana tilini kabinetimizde nege o tabliçka orusça yazılğan? Vot cevap, şondan başlasañ arı olur. Oña soraymın dep tügül. İmeni bolmay sau adamğa, kabinet. Olar bayralı tügül, nege orusça dep. Vapşe, vot ana tillerini berüv daracası, misal içün, vot Tarğun şkolada. Seni razı etemi, etmeymi, kelecekke neymi tendentsiyalar, ana, ana, ata-analarnıñ yanaşuvı o masalağa, vot şu aqta söyleseñ. Köp sağ oluñız. Özüñ süyegen masalalarnı da söz bergen sayağında ben alimlerin arasında ben muallim şkolada işlegen. Gazetke bağışlağan yerden aytmağa isteyim, Yoldaş dep aytağan gazet. Men işlegen şkolalarda, men qaysında işlesem, şarda yigirmancısında, 39, 48, lap köp işlegen on toğuzıncı tağı şkolada. Gazet meni artımdan qarap turğan. Aldınıñ podşivkalarğa qarasañlar, lap ulu stranitsaları, betleri mağa, menim şkolama, men işlegen künde. Yoldaşıñ bolğan. Beriliş şolay. Qayda qarasay da, adamlar men barğan yerde şondan tanıp, dep, bılay biz seni tanıymız dep qayda da ayttılar daa. Tilge baqqan yaqtan, bizimkiler köbüsi aytmağa başlay, biz qumıqlar olay dep, men bitte sümeymen şolay aytağanı. Biz qumıqlar çaqıda aburğunlan, sıyırlanlı halqmız. Özümizniñ aramızda ya biz qumıqlardan şulay zat çıqtı dep basıp aytıp yibere. Nizat çıqmağa tar, halqnıñ arasında nizat da olur. Öktem bolğan zatlarımız köpçü bizim. Şondan yaşlarğa da şondan aytılına. Men ali ulanımnıñ yaşları, men ulan men Tarğuğa köçkende, men şaarda turğunça bizde uj men ekkide ulanım, qızım da ulanım da tap-taza qumıqça söyley sadikke barğanda. Vaspitatel ayta, e, bular şaarda turmağan turğan, üyreneçi olar. Bularnı üyretegende hayvanğa, sıyırlarğa, harzanı körgende yaşlar bular körmeyç. Ayta, ulanasına şaarğa ketse, orusça söylep kele. Qonşularına bar da orusça söyley Tarğuda. Men aytam, siz qumıqça nege söylemeysiz, bilesiz, olar qumıqça üyrenmege Tarğu. Aytağanım, yañğız bizde tügül, Qazanışta, Cumhuriyetde olay barasañ, haliy standart dep aytıp bergen doşkolnıy vospitaniye, tarbiyalağan. Onda orusça bar da programma, yaşlarnı şolay üyrete. Sadiklerde. Da. Oramdan barağan yaşlar şkoladan çıqıp, tap-taza yurtlar ornına başqa milletlerniñ içinde, Qazanışta, Cumhuriyetde bar da rusça söyley. Başta klaslarda orusça yürüteçi dastanı. Mına bu kitaplar yoq, bir saatımdan, eki saatımdan dese, eki uçebnıy plandan razницası eki saat. No tilni bilmege tarıq ocaqnıñ içinde atası, anasından yürügenine şu gazetni de men. Ne çaqı işlemey başlağanından alda esimde bar, o adamlar gazetlerni neçik oquy edi. Tañçolpan alda dostluq dep yürüledi. Bayağı da Dağıstanlı qatın adamlar bir-birine de bere edi. O zaman bizim halq bar da ulu idaralarda işley edi, kolhozlar, sovhozlar, zavodlar, fabrikler, ondan tabaq da kele edi. Hali olay idaralar yoqçılar, şu bizim kibi olsa tuvul. Olay soña bergen ahamiyat biraz tayıq qala. Men özüm yazaman, har yıl alda onnı yaza edim, bar da şu bizim tildegi gazetlerge hali 4005-ni yazaman. Onda alağalar bar, üstüge uje bir-birde tapmay. Men aytayım, siz oqumay ediñizçi, mında qal edi. Men daje alıp bara edim, şaarğa barğanda biletini ala edim özüm alıp bereyim olarğa yazılğansa. Şonı o jaqta da aytıp yürülmese tilni radiodan söylene. Gazetlerimiz bar, yaşlarğa bar, teatrımız bar. Hali qurçaq teatrda yürülmeye başlağan. Özüñ adamnı yüreginde bolmağa tarıq, özüñ milletiñman bir tilde neçik söylemege tarıq. Bir daa biraz köp söz söylemey, men olarnı oqumağa tüşken zamanda bardım, men bilmey edim, artıq kelip men söyley, Zakir İsayev, Dargili, qumıqça söyley, ulu kişi, Pogosyan, da, ekonomistskiyde, Pogosyan. Buynakskiyden ulu kişi Mahaçkalada tura qumıqça söyley. Sen qumıq ekenini bilgende olar seniñ qumıqça söyley. Bar da başqa tuvul. Şaarda taçilşik bar, orus kişi, hali de sağ şu ekinci bazarda bola. Bar halqman qumıqça söyley qumıqlarman bile o. A biz özümiz söylemey, orusçağa qayta aytağanı. Buynakskiyde men köpüsi qardaşlarım bar da Buynakskiyden içeri. Hasayurtta. Şonda da şolay, yetmişinci yıllarda biz Hasayurtqa bardıq, yaşarmın qumıqqa dep. Qumıqça söylep barzanı bilediñ. Hani qumıq tilini eşitmeymiz dep ayttı. O zaman başqa milletler ondan çıqışlar da köp edi. Sörnı bar da söyley edi. Buynakskiyde kafir qumıqta avtobusman kirgende eki tavdan tüşken qatınlar geldi şu çırmalğan, oturğan. Söyley, qumıqça bilmey olar. Ziyaratqa barağan adamlar. Oturğanlar pısıp tura. Men de tavça biraz añlayman, endi añlatmağa başladım bularğa. Soñ bular ziyaratqa baramız degende, oturğanlar barı da tavça söylemege başladı. Bir-biri maña qumıqça söyley balıp, o qatınlarğa tavça söyley. Olar qaynaşmağa başladı olarğa. Siz dey, mına bu yaş bilmeysiz de añlatmağa qaradı, bizge söyleysiz, tavlar bizge söylemey toqtağan deysiz. Tilni bile adamlar. Bizim özümizniñ milletimizde biraz alğa barağan milletçiler. Kultura yağından da bar da yañızağan tez ala bizimkiler. Bizden soñ bar da ala. Esiñizde sovet devirde qurğumıqlarnı sögedi, qalın bere dep. Sağ bol ete dep sögedi. Aqça ber dep sögedi. Men aytam, hali bizge biz vapşe olay zatlardan artta qalamız. Bar da yırlay edi qurğumıqlar, hali uzaq artistleri, aktörları bar da çoq. Hali qarasañ, kimge yırlay, mikrofonlar tuta. Biraz o siz aytqan soravğa şkola yañız tarğu şkola bolsa da o, men şu şkolanı yürütegende şaardağı qaysı naçalstvo upravleniye çağırtken alışına ministerstvo biz şolarğa aldına bir tirelip toqtağan Gözüniñ aldında zat bola bir şey. Nege sizge, nege sizde qumıqça? Çöp bola gözde tirelip. Yañı kelgen naçalnik üç, dört kere kelgen bizge, glavalarımla. Şaarda yol meropriyatiyada salamına berip toqtap, çaqıra özüniñ zamestitelini. Olar ayta, Zumrut Nurdinovna, siz qaçan barğansız tarğu şkolağa? Vı znayete, onda ne çıqtı dep. O maqtama başladı bizim şkolanı. O, onda bulay işler yürüle, olay yürüle. Olardaçı bar zat qumıqça dey. A, o rastirâtsiya etip, añlamayğan bolıp, ne degenini bilmey. Uje maqtayımı ili mınyağı maqtayım dep. Şondan berli ayta, qayda soveşçaniye bolsa, bir salam bereyim, hoş keldi dep salam. Bar da direktorlerden bar. Hoş keldi, predstavlât etegende de o Kamalatdin Muhtarovich, Tarkinskaya şkola, hoş keldi. Men aytam, hoş keldi, bizde aytılğan, yazılğan edi o, şonı oquğan. Nege orusça yazmağansıñ şonıñ tübünde aytılğan edi. Orusça. Kiregende bar o, dobro požalovat dep yazılğan. İçine kirgende hoş keldi bar, bir yerde yazılğan qumıqça. Kabinette şolay. Eki kabinet etkenimiz, kabinetlerni etkende yurtta ösken, tuvğan bizim özümizniñ şairlerimizni adlarını bergenmiz. Kelgen metodistkalar bar, başqa milletler olar. Jurnallarda yazılağanda da angliyskiy kabinetke de şolay yazıla, kabinet angliyskogo yazıka dep. Normativ bar da şolay. O bir yağından tüz qumıq tilden ders bergen kabinet dep yazsa da yaray, tablitsa. Bir yağından srazu etilmey içinde olay zatlar. İçindeki manası onıñ halqqa bildirtegen, etegen. Hali bunı dagestanskiy adabiyat dep çıqa bunlar. Biz hali qumıqça yürütemiz şimdi, a mında başqa milletlerniñki de bar içinde. Qumıq adabiyat dep yoq. Biz salğanımız bar, bizimki bar da qumıq şairler, yazuvçılar. Olarnıñ arasında bizge kelgende nege bular yoq? Siz Dağıstanda turasız, ayta daa şolay. Yahşı, Kamalatdin Barakalla, o temanı bu Kerimni uzata. Aprelni, on yetinci yılnıñ aprelinde artı allı bolıp, ulan, eki ulan tuvğan. Birisiniñ atı Zaman, birisiniñ atı Musavat. Yirmançı avgusttamsa olarnıñ qızardaşı Tañçolpan tuvğan. Sekseninci qarçıqayqlar gitçisi. Mağa da yüz yıl ola. Buğa da yüz ola. O gitçi bala. Tıñlayıq şu beyanatqa. Bizim Anadaş gazetimizni, milliy gazetimizni kiçinök yaş zamanımdan berli tanıyman, Lenin yolu. Köp ullu, bir stolğa yaysañ tolıp qaladı, aylandırıp oquyğan kelerimiz. Bizim Meni yaşlığım, meni yaşlığımda ise ne de çırmaladı, maña bir bir mına aytadı o, ayama yerekniñ haqqında tilni maña ulanam ayta boladı, qayda da taşla qoyasız, bizim, sen körgenmisiñ bizim yazuvnı taşlanıp dep aytadı, men hali heli yerde onı aytaman, şu Qurandağı şu ayatlağa em yanaşma kerek şu yazuvına da ana tiline çığağan, gazetine de her quralına özüniñ ana tiline çığağan mene yanaşuv bolmağa kerek. Men. Bizim qapımız yoq zamanında da toğasımıznıñ şöyle arasına şonı salıp ketegen zamanda bilep, şolar suv tiy qalsa, yañğır bolıp qalsa, biz şonı esim, biz çapıp çıqıp qarap turardıq, şo poşçı qatın qaçan keledi. Ne tügül, her ahlide aldın şolay oquladı. Bir birevü ayta, ya qara da, mında bu çıqqan, mında atqay bar, onda anıbar bar, ya bulay zatnı yazğan, ya bunı oquğanmısan? Bir-birine ayta turıp, bizim köbüsi o partiyniy zamandan Politinformatsiya bolağan demek, her gazetni, her jurnalnı analizin etip, yahşı yanların, yaman yanların, kemçiliklerin körsetip de, köp habar boladı, ondan da ötip ketedi, yani oy toldurağan küy, kâmil aytağan küydir her zamanda da. Meni esime kele, hali de balki bize kerektir, her qumıq yerlerde şolarnı ötkermege. Çıqtımı, ne zat çıqqan, neçik çıqqan, kimdir, nedir, şolarnı şkolalarda her yerde, bolağan yerlerde qollamağa kerektir esime kele. Süyügün östürmek içün. Aldınğı ana tilden dars beregenler bizge köp sanı habarlay, tilni haqqında da, tarihini aytadı, yazuvçılarnıñ haqqında da aytadı. Hatta krujokları boladı, bizim Bürler dep bardı, soñ öse turıp Tañçolpan universitette men esimde bar, men obkomda işlegende yoluğuv boldı. Ne zaman alsañna, şo bir ulu dars edi hali bizge, tilni süymege. Bugün ne hali men alğan zamanına ondan ötip de kete, belki oquğan zamanına esiñe kele, ya şunı şulay yazğanmısa yaramaydı eken, bulay nege etken eken, olay nege dep her zat tuvıp kete. A, bulay alğan zamanına bizim gazetten bugün aldılı gazette yoqtır. Ne tolko bugün, tünevini de, bugüni de sağ şu men bile bilgenli, o zaqta kemçilikleri bola. Her zaman, her zamanda bola. Aldın bardı köp türlü zatlar, partiyniy zatlar, onı tolu qaladı gazetler. Ennipsi halqnıñ yaşavına baylavlı, sallay dünya añlavda, dünya ölçevde yanaşuv bar. Her adamnı özüni oyun tuvdırağan, özüni yanaşuvın boldırağan his bar. Meni esmeyli şomsa, iñne bolmasa, bolmayğan zat. Men köbüsi yaşlarnıkin alıp oqup kiberemen, tek qarşılayman yaşlarğa. Nege tügül, yaşlardan başlana bar zat. Ondan evel, ya bulay ayta, olay ayta dep ulular aytağan zatnı salı qoyğan zamanına meni esmeyeli şo ters yanaşuv. Yaşlar aytağan zat bolmağa kerek yaşlarnıñ tili bulan, yaşlarnıñ açıqlığı bulan, yaşlarnıñ tazalığı bulan. Şonı da özge yaş oquğan zamanına bir özüne bir ülgü etip alar emek asarlar bolmağa kerek. Yaşlarnıñ albağalığı bulan biraz. Bolmağa kerek. Şolay bolsa kepiñ ele esiñde de qalar. Hani men hıyli avtorlarnı oquyman, esmeli ya qardaşlar da temiz ya bunı tilinden, onı tilinden dep salıp qoya, tek şu yaşnı süyügün toldurmay. O yaş onı süyüp bir daa yaşqa aytmağa kerek. Soñ yüzyıllığına kele turıp meni esime kele hali mında her tarihiy onı ayttı, tilin. Çetin, bulay etmege kerek dep. Tilin prostoy etmek kerek dey. Tilin prostoy etmek, menim añlağımda, onı uçuz etmek tügüldir da, tınç etmektir belki. Onı tilni biz neçik de aytıp qoymağa da kerekmeymiz. Nege tügül, biz olay her yerde onı uproşçat etip tursaq, rusça aytqan zamanda, onı tınç etemiz dep. Olay da biz onı tas etmeklik bar. Onı kerek biz biz tarbiyalamağa, tilge süyüvni östürmege. Hali aldın neçe ağa adam bardı Russko-Dagestanskiy fakultette oquyğan Kadri Supoviç. Hali mına Ağarayım kelgen, Ağarayımge de aytaman men, siz her yurtqa barağız deymen. Tilni bilegen adamlar bola. Bir vaqtı bir birev de hali yaşırmağa zat yoq, köp ulu aqçalar berip tüşedi halqlar. Qıyın, kimde barıp da bolmaydı. Soñ ya bunca aqça da berip, tüşmeye tüşip, neçik, qayda barıp işleymiz, ne sayalı işleymiz? Şolay tilni saqlayğan, tilge berilgen adamlar, tilni de östürecek şolay alimler bolağan kuyunne şolay hayın etip, şo yanaşuv bolmağa kerek dep esime kele meni. Tañşolpanğa kelgen zamanda da meni esime kele, biz haribiz, özümiz yazılmada kerekpiz, özgelerge de añlatıp iş yürütmede kerekpiz, ahlülerde de söyleygen kuyde çıqqan Masallarında yazılmasa, birevge savğat eteyin künü men her zaman ayta turıp yalttım. Yarayçı alıp emey. Biz özümiz de, mına bugün kördiñiz, Berda qarayım, Berda qarayım. Üyde gelemse yahşı, mına qarap qoyup, qarap, qara qoyma kerekmey, oquma kerek. Biraz. Qadir Yusuf oqumay Qadir Yusupovich qaray. Qadir Yusuf как раз yazıla. Qadir Yusupoviçqa qarap aytağanım, men Qadir Yusupoviçniñ birev de Tañşolpannı hayın etmey. Bar materialımda da, qarçığam dep. O sayalda men harigiz aytmağa süyemen, özüñiz de, o soqta her kemçiligin tapma da, uruşma da, biz barımız da hazirbiz. Amma yaqlav, yaqlama kerek, yaqlav kerek da bizge de, östürme de kerek. Yañı naslını tilinle, halqınla, milletinle ayayğan, onı östüregen kuyde, çoğar abur da sıyda etilegen kuyni östürme kerek dersim. Vot. Çernovik, çernovik. Da, bu saat mağa Abdulvahap Suleymanov Lenin yolunda işlegen zamandan beri Abdulvahap, Mikail Abukov mağa Batıga korablge men şondan armiyağa barağanda yoldaşqa da, dağıstanlı qatınğa da, o zaman Sokrayonok yoq edi. Yoq edi, Qarçığa. Lenin yolğa da yoldaş tügül, yazılğan edim. Demirçan degen poçtalyon ermeli mağa Serikom, bunlar haligi poçtalyonlar Altaydan keltire sen yazayğan jurnalnı. Ondan mağa zamayında keltire Bakuge, korablge. Vot. Kstati, Ketemen degen şiiri başlap dağıstanlı qatında çıqıp men Bakuda oquganman özüm. Bu, men aytağanım, perepiska, perepiska, zav otdel kulturı Mikailniñ kâğızları bar men saqlağanım. Mende de bar. Vot, ya sen poeziya saña krossvord tügül, çubuv, sen ne zar etip qoyasan dep yazğan kâğızları bar maña. Solay baylav aytağanım, bu bir. Ekinci, aytağanım degen sözni aytma süymeyim, aytılıp kete. Artıq söz şu, soqurı çekiñse. Parazit. Слово parazit. Vot, hasili bu bir. Bir dağı da hali avtoritetin bulay, avtoritetin haqqında mında söz boldı. Neçik etme kerek mında başlap söylegen bizim yoldaşımız. Bir bir problemalar har yurtta, har qumıq yurtta. Yüregine adamnı, şu alğan, yaş bolsun, ulu bolsun, gazet oquğan adamnı yüregine tiyegen, yüregin avrutagan ya da bek süyündiregen. Süyünç aqqında biz köp yazamız. Problemalarnı aqqında. Problemalarnı aqqında urıp, basıp, aldınğı kritikalarnı etmey, men Qapqurnı beş yıl yürütkenmen. Men o zaman anam ölgür, o zaman bar edi kritikanı avuruv. No, o olay hali zaman olay tügül. Gazetni, gazetke bir rayondan, bir yurttan bir problema, halqqa yuvuq bir problemanı dep yazma kerek, tek senek bolmay, kürek bol. Kürek bolıp onı bar köyü körsetegen. Tek şo gazetni şo, ya, şulay, şulay yazğan bolğan şu, bizim yurtta da bar şu masala, şulay yazğan bolğan dep şo gazetni izleycek yüregi. Bir ulu qatın bar edi Çamsiyat dep bizde, men student zamanda yatıp bulay onı habarlatıp urçuğı yere turıp, qadarlı qatın edi, qumıq qatın, qumıq qadarlı. Urçuğı bere turıp, o istoriyanı habarlay edi. Men yaza-yaza turıp, bir vaqıt men yuqlap qalğanman, student. Uya, qaravul, men eki saat bola saña habarlayğanım, sen yuqlap qalğansıñ. Soñ artta özü, özü, men yazaman, özü, özü qalğıp ketip, urçuğı tögerek ketip, ketegen zamanlar da bolğan. O, bir padarnıñ istoriyasını habarlap tura, Ramazan, Ramazannı, bizim kiyevniñ anası, habarlap tura, bu tuttı da urçuğını da toqtatıp, Balam, sen hali de yaşsañ, yaşavda sen köp sayın körecekseń. Çimleme tüşse, bek kiççi tutıp çimlersen, dep ayta. Qadarnıñ istoriyasını söylep turağan adam, şu, şunı, ya, nege ayttı dep, artta oylaşama, artta. Ulu tutsañ, o avurtmay, çimlev bolmay. Kiççi tutıp, şu kiççi tutıp çimlegen masallarnı saldı şu gazetke. Şu masallar bar, er yurtta bar. Kabinetin, kabineti dep girsek de, barı da yazuvlar orusça bola. Şonı men neçe kere aytqanman. Şonı bir adam kelip orden şolağa şulay orusça yaz dep aytmay. Soñ, tağı da, tağı da bir misal. Zaten Vahit ağay, Vahit ağay halden eki yıl, üç yıl aldı. Şu Kamaletdin ulu şkola bar şu Tarğuda. Şonıñ aldında tselıy bulay ulu pamyatnik bar. Bar da qoşulğan, svodnıy, svodnıy, dağda qalğan, bar da. Şu Vahit ağay bir kün keldi de mağa, şu, şu, şulay zat quramız. Taşqa yazılma başlamağanmız taşqa. Şunı tekstine qarap sen şunı, şunı tekstin tüzle genni süyemen dep ayttı sen. Bizim aralığımız yahşı. Qaradım onda türlü türlü tekstler bar içinde. Adamlarnıñ familiyaları, atları, dataları, sobıtiyalar barı da qurşalğan körgensiz onı siz. Men ayttım Vahit ağay bunı siz nege orusça etesiz? Nege orusça yazasız? Daa neçe yazayım? Bir harp şonda bolma tarıq tuvul tarğıda etilegen zatqa orusça tap-taza qumıqça bolma kerek. Dep mağa özüm özüme iş aldım. Bir, bir cumanıñ uzağında men şo zatnı tap-taza qumıqça etip bergenmen, ona oquv qarap inanmayım sañız. Ona şolay bir printsip bolsa, bola. Da. Yoldaşnıñki de şolay. Aq, aq opraqlarnı cuvağanda gökke uva deydi, gök uva deydi. Gök. Bir, bir kiçik tamçını şulay salıp, bir tamaşa başqa orientir bola. Şulay bola. Şulay. Şu adabiyat, literaturnıy Stranичka. Kultural zat berile, no, olarnı neçik de bu zat etmey, şu işi şulay etegen küyde. Konkurs, bular ya aqça çıqmay, ya bir zat çıqmay. Sav yılnıñ uzağında lap yahşı şiiru, masal içün, lap yahşı şiiru. Soñ ya da lap yahşı yaşlar yazağan şu. Yaşlarnıñ stranitsası bek arı yürüle. Vot, konkurs vrode bildirmek. Ya da oçerkke, ya da. Şolar şunçağı blank, blanklar etip qoysa bola pobedivşiy üstün kelgen adamğa. Soñ bir daa bir hali şunda Qadir Yusupoviç bardan faydalanıp aytaman. Bizim Qazaqnı, Yırçı Qazaqnı fondu, adabiyat fondu, birgine bir Mamatsultan Yahyayevge günâyını Alla keçsin, şo, şoğa savğattı berip bitip qalmaq içün qurulğan zatmı, ne zattır, men añlamayman. İş etip etilgen edim. Başqalarnıñ neçe türlü konkursı bar. O fondnıñ zatı premiyası tügül edi, o sovhoznıñ premiyası edi. O zaman o fond yoq da yoq edi. Şolay fond vapşe. Adamlarnı muştarlı etmege. Aldın men esimde bar, men şkolada oquyğan zamanda zatnı İlyas Kerimovnı razrıvın şonı Dağıstanda oqumağan adam qalmağandır. Nege? O gazette çıq edi, jurnalda çıq edi, art-artından. Şolay bir arü yahşı bizim yazuvçunı ya da şairni şiirlerin postepenno davat, ne srazu vsö. Полностью страничкасын bermey. Вот это можно последовательность, чтоб была. Или роман какой-нибудь. Амахорны mında ap dep salıp qoydı. А это сразу прочитать, это очень тяжело. Все страницы. Bir yapraqnı beriñiz, и gazet в течение полгода хотя бы. Вот может вот так тоже, тоже интересно. И daa da men aytmaq istedim, şu orusça çıqarğan страничка Времена, это вообще большое достижение. Onı bek yahşı etken. Nege köbüsi adamlar gazetni oquması qumıqça bolmay, soñ onı oquğanda orusça, üst qarası bar, qumıqça da bar, qıyın tügül eken oquma dep onı oquy. Bek aruv, şonı etkeni. Yahşı. Maqtayman. Eski ministrimiz Bekmurza SMS-ke bergen, o bizde ortaqçılıq etmeylige tünevin qaytqan Moskvadan, bolnitsadan. Qaytmağa izni bermegen doqturı, o seyalı şulay SMS-ke bergen, sizni tanış etmek istegen içün ola, özü de tilegen şöyle. Ürmetli Kamil, seni, seni ayavlı yoldaşnı maqtap, satıra yazuvçı ve oquvçı cemaatın, cemaatın Umu da aq, qumu da aq, qılığı ve hasiyatı aq, özden qumıq halqnı ana tilli yoldaş gazetini yüzyıllığı bulan haq yürek bulan qutlayman. Haq demek, yürekni ana tamırından tuvağan süyünçli ve süyüv his bola. Haq Bar yürekte milletni imanı, oyu, umutu va cemaatı yaşay dep ayta qumluqlanı bırınğı söz va qılıq tarih nameleri aytıla namelerinne. Meni isabımna, yoldaş halqnı umutunu, dertini, şolanı çeçegen yollarını ocağı sizin Cıyınığıznı, ortaqçılarım, harisin ayrıca qolun alıp qutlayman. Yoldaşlarım, sırdaşlarım, sizge, halqımızğa, Vatanımızğa, elimizge üstünlükler, sağlıq, nasip va devlet yorayman. Bugün sizden uzaq yoldaman, amma yürekten siziñ bilan süyünemen, quvanaman, talpınaman sizge, sizge uçup yetmege, cıyınlarda ortaqçılıq Etmege süysem de, halq aytağan küyde azar hanalanı, tişleri quvatlı ayulanı da işlerin avdara. İnsanna, insanna yaşay umutlar, Huday yaza qısmatların ümmetni dep yazalar kökten tüşken kitaplar. Nasip bolsun bizim ana yoldaşqa, özüger va özden halqına Eline, Vatanına ulu, erkin, çomart yürek bolmağa nasip bolsun siz va mendey miñler köp süyegen yoldaşqa etegin cıyıp, elin süyüp yaşama, sözü, arakat işi, qolu bulan qumuklanı qoralap, yazılğan küyde oquyma, saqlama, sınmaz, sönmez günney şavlasın halqqa yayıp, tarihlerde sönmez çıraq bolmağa Sizge nasip bolsun. Daim yaşa bizim üyni oçağı yollaş, yollaş plan bolsun, bolsun, gelsin bizge köp bereket, teñi yoq, Teñrimiz bizim milletni adabiyatın harlı, harip va azman etmesin, bizim soqurlay va sañırav qaranğılıqta qoymasın, ya Rabiül Alâmin. Ata, ana, el, til bolğandan ne fayda? Elni cıyar, söz, kalima yayağan, özleni basması, sıfatı, naqışlanğan harpı va sıdralı gazeti bolmasa, özden erler bolğan içün ne fayda? Şu uqaylandırğan o sözü. Arasında qahraman er tuvmasa, oqup, yazıp bacarğandan ne fayda? Yüreginde, ocağında, üyünde Daim sırdaş, yoldaş gazet bolmasa, Miñ yıl yaşa, yoldaş, sen milletimizni söz va amal haznaçısısañ. Sen bolğan soñ yır da bolar ellerde, etmek, aş da bolar, et de bolar, süt bulan, bavlar çeçeklener har üyde, har ocaq, har ocaqqa şatlı habarlar girer. Erler de tuvar aburlayğan ana tilim, Tamırların, ellerin, üstünlükler, ömür, nasip, devlet, yorayman, yoldaşqava barı da gazet yaşasın uçun çalışa Allağa. Ketken küllerinle bugün tañğılava gelecekte. Ürmet bulan Bekmurza. Salam aleyküm, ve aleyküm assalam. Ve aleyküm assalam. Ortaqçılıq etmeye hıyalı bar edi, kelemen dep de söz bermegen tügül, da, kelip Yoldaşnı yırı dep yazılğan. Yoldaş bizim gemimiz, yolun qısmat tüzlegen, Yüz yıllar boyuna yelge qarşı yüzegen. Pripev. Oqup ilham alabız, yetemiz yerden arşqa, Yoluñ tüzelmey qalmaz, yoldaş bolsañ yoldaşqa. Onıñ ayağı tüzlük, ana til aq yelkeni, Asil işleri bulan qurşağan sav ülkeni. Pripev, soñ bir daa. Halqnıñ qulluğın kütip, qanat qağıp salıp harş, Yüz yıllanı yüz keren sanasın bizim yoldaş. Pripev. Soñ pripev. Oqup ilham alabız, yetemiz yerden arşqa, Yoluñ tüzelmey qalmaz, yoldaş bolsañ yoldaşqa. Yırlama kerek edi. Bu muzıkasını yazğan Asehan Asehanov. Özü de atav, atı da atav, tutqan yeri de bir ulu atav. Edebiyatqa götüremiz. Birinci, bu gazet menim yaşavımda da ulu iş. Ulu alğalat bolğan menim yaşavımda da. Birinci şu menim yolu gazette çıqqan edi başta. Hali bir 50 yıl. Sonı oylaşqanda esime keldi, hıylı yaşağan ekenmen. 67-nci yılda çıqqan. Sen tarlavda işley ediñ. O zaman men kombaynör edim. Sen tetratıñdan alıp keltirip, Vahap Zairovğa berip, men çıqarğan edim. Hali aytağanı, men aytayım, men çıqarılğanı, olarnı отвлекаться etme süymeymen, zamanı yoq. Aytağanım zaman yoq. Çay içmeye gerek bundan soñra. 100 yıl bolğan gazeti bolmaq ulu ahvalat millet içün. O kim, qaysı milletke de bol, biz onıñla ulu öktem bolma kerekmiz. Bay, bay bola biz onıñla. Dertley dep ulu baylıq bizge. Birincisi. Ekincisi, biz tilni aqqında köp söyleymiz. Tilni gazet, yaşlarğa til üyrete, öyle etip bolmaycaq. Hali Miçiqıştan televiziyasına qarayman men Groznyda. Barı da Miçiqışça söyley. Eger tübü olarnı hukumatı başında tutıp şolay etemiz dep edi. Bizim hayırımıznı tam bilev yoq. Biz özümiz harakat etip üyrensek, tilni üyrenemiz, üyrenmesek hukumat da etmek kerekmiz arzular. Yaşlar şondan men şkolada köremen Aşurada. Şunca yaşça şkolağa kelgende onda orus tilini osal bile. Şolağa bittiğim yaşlarğa şo orusça söyley şo. Birinci, birinci kün kelgende bilmese. Olar bilip bola. Ekincisi, men oylaşağan küyde bizim Qumuq gazet yoldaş şu Dağıstandan çıqıp turğan bar da gazetlerden köp alda. Siz de o aqqında ayttıñız. Şonı alda bolmaqlığını da masalası bunı yol, yol, yolbaşçısı Kamilden asıl bolğan. Birincisi, Vremena degen gazetni çıqarmaq içinde gazetni orusça çıqarma, köp bar gazetler orusça çıqarma, bularnı oqumayım. Bu gazet ötesiz bizim halqnı, milletni hayal etegen ruhta qurulğan gazet. Onı yañğız bizim millet oqup qoymay, o, onı başqa milletler de oquy. Men köplerni bilgenim, körgenmen. Yazğan statyası mısal da Yoldaşqa bolsun, ali Mamut Rasul Rasulov alıp barıp oquydı. Başqa milletlerden, dargilerden, başqalardan, avarlardan bar da Vremenanı oquy. Bizim gazetimizni de Bizim halq ne oylaşağanı da aqqında izar olmaz. Bu da ulu üstünlik. Üçüncüsi, üçüncüsi de munı yañğız bu zaman elektronnıy devirde biz zat etip turğan bulan bolmay. Mına bar zat mında yaşlarnıñ qolunda harisi bir müyüste otursa telefonlarını tutıp tura internet. Şonı biz birinci etkenmiz Dağıstanda. Kamil Mırza. Bula anı ulu üstünlik sebep. Alim alıp da sovremenniy etti. Ozaqlar köp qoşup etti bizge. Hali de o yoldan taymay yaramay. Soñ Mavlet aytıp ketkeni yañı ideyalar kerek. İdeyanı küçten oylaşıp da zat etip bolmay. Hali biz aytamız, adabiyat asarlarnı bölip berip bersek dep. Adabiyat asarlar özler osal. Olarnı artı-artından alıp oquygan daracada adabiyat asarlar çıqmay hali. 20, otuzıñ içinde bir normalnıy bir şülep aytağan şedevr yoq, yazmağanmız biz. Olarnı ondan salğan bile halqnı aldatıp olmay. Men oylasam, şunı şu küyde, şu barağan küyünde ozoq da, bularnı küçü bite baramsa da yaray dep te esime kele. Nege yañı zatı internetinde zatı. Tek bizim milletniñ tarihı, şo biylerimiz, şo ketken özlerimiz, adamlarımıznı, soñra şo milletke qulluq etip ketken intelligentsiya, şolarnıñ haqqında yazğan zatlar köp yahşı. Şunı şu, şu barağan yolum bilan uzatıp, dağı da haligi devirge qoşulıp etip bolağan, devirniñ alamatların qoşma bolamsa, şo, şo küyde etmege kerek dep esim. Şolay men qısqaça aytqanda. Barakalla. Balavuş kerek, koroçe. İçine kelgenmen, az-mez qoşulğanman kollektivine de. Ha, bilmegenlerge de aytamız. O sayalı özüñiz oylaşañız, andan soñ bunı içine de aytıp qoyacaqmız. Aqıl geç qoy, men seni Kamil aytmay turıp tanımadım. Tanımadım, prosto qarayıp oqumağan. Yarım atan boldı tilegen. Öyle aytqan. Qısqaça men şu til masalanı kitap yanına çıqma süymen. Gazette tuğradan-tuğra baylanğan mına şu kitaplar ulan, til ulan. Birinci masala bir dağı da aytsaq da, şkolada qumıq tilni üyrenüv masalası. Neçik salınğanmısa, şondan hasil kele gazetimizniñ keleceği de. Mında neçe kere aytıldı Nasıllan aqqında. Biz ulular, bizden soñ biraz kelegenler de bar, amma olardan soñ kelegenler bolmay biz aytıp. Şkolada şu birinci klassından tutıp şunı salmasaq tiyişli daracada, ör daracada kelecek çetin olacaq bizge kelecekte. O bir yanına, biri daa yanından patşalıq deymiz biz mında, bizim ükümatımız, bizim ükümatımız bizge qaramay. Çetim etse tüyülse. Onıñ aqqında köp aytılğan. Men ali bir daa da aytıp, aytmağa da yaray, 30 yıl uzanı o institutta işlegenmen, onıñ aldı segiz yıl şkola bulan, yaşavım baylanğan, qumıq til bulan ketken, ali de ketip bara. Segiz yıl ola o ilmutsentrda işlegenim. Bu yerde de eskeri qoyayım. Bir adam yoq qumıq tiliniñ üstünde bir saat işlegen oturıp. Bir alim yoq. Men özümni şulay alimge esaplamayman. Men Pedagogika imlanı kandidatıman. Nu, pedagogikada bolmay, til bolmasa, qoşulçan. Aytağanım, men şonda oturğanman. Leksikologiya bölügimiz bar, almay adam. Avarlağa barda milletleri köp dep, harisine alğan adamlar. Anda tselskiye narodı dep aytağanım, onda avar tilden on, on beş adam bar, qumıq tilden, tilden men bir barman. Adabiyattan birevi bar. Ondan ğayrı hali bu kitaplarnı mında ketip qaldı bu Kamaluddin şkolavlanğa. Bizim eki planımız bar. Taza yurtta taza bir millet bar şkolalar içün birinci plan ne, soñ qoşulçalarına ekinci plan, soñ üçüncisi de bar, dörtüncisi de bar, beşincisi de bar, köp etip her kimge ihtiyar berip qoyğan. Direktor uje ihtiyarı bolıp qoyğan, süyse ete, süymese etmey degen küyde. Şo planlarnı taydırıp şaardağı yaşlağa da, yurttağı yaşlağa da bir kitap çıqarmaq, bir programma bilan üyretmek, birinci klassta eki saat, qalğan klasslarına barına da üç saat berip. Bunı ali oylaşqırsañız, siz bir programma bilan, bir kitap bilan yurttağı yaşlar da, şaardağı yaşlar da oqup olmay. Şaardağılarnı ahırınçılay göñlüni çıqaracaq. Yurttağılarğa biraz yengil etmek içün bu bir kitap bize kombinirovanный uçebnik, orusça aytıp qoysaq. Şolay salınğan masala. Kitaplar da çıqma kerek, şu kitaplar Moskvada ali. Bizim litsenziyamız da bitken. Uje Moskvadan komissiyalar da kelip bizim de men uje beş keren çaqırılıp turaman. Vot. Şunda yedi-segiz kitap bar, şularnıñ avtorı da, soavtorı da dürmem men. Bolğan çağı özüm artta çıqqanlarını etip olağan zatımı etkenmen. Kitaplar neçik çıqma kerekini de bir saat İçliliği neçik bolma kerekini de bilsem de, çetim etegen zatlar bar. Birinci çetimlik etegen hudojnik. Şu bukvar kitap, bukvar olarda aytar, aytağanım, munı içün yaman çıqmağan bular, körünüş dep zattay, biz bolağan kuyde alışınıvlarnı etkenmiz, yengildetme qarağanmız, aldağı kitabını alıp qarap teñleştirseñiz, 20-30 yılda çıqqanına alışınğan. Şunı institut, şkol çıqaram ali. İnstitut, şkolanı izdatelstvosı hali ayta turam hali. Ulu qavğada yabışuvda ministerstvoda izdatelstvo pedagogiki dep aytıla şolar. Şo Gamidullah İsmailoviç degen adam başını tutqan. Vot. Şo bayağı üçte, üçte gizleri yoq, korrektorlar yoq, redaktorlar yoq, hudojnikler yoq. Hali Moskvağa barıp, bularnı da Moskvağa çıqarmay kerek biz. Onda elektronnıy adreslerde bularnı yiberip, bunıñ üstüne ne çağı işleme tarıq. Misal içün, şularnıñ lap artta çıqqanı. Bizim knijnıy izdatelstvoğa baqtırsa şularnı, şu yerde tura. Baqtırmay. Olar neçik de başqa masallarnı çeçmey ösüye özler. Yani köp erişüvde pıssa toqtalğan ali şu bir eki cuma toqtalıp tura. Soñ mına şu bukvarnıñ aqqında men spetsialno alıp kelgenim. Alıp kelgenim Baydurtdinne Bozaqdinni bu uruşqanı yaman o artta bir cenni bizim kitaplarımız bir zatqa da yaramay dep. Bir zatqa da yaramay dep aytıp qoyma Baydurtdin sen de. Bular er şey tügül yaman tügül. E, qarap çıqtıñ sen birlerine bolağın kuydı. O zoqta qayda o? Ber al, ber mına şunı. Biz bu, bu da bizim gazetimizniñ masalası, Kamil, biraz zaman toqta. Dağıstan adabiyat. Dağıstan adabiyat yoq, olay bir obşiy aytılıp qalğan. Bu köçürilgen bar da milletlerni. Şunı çıqarmay, şu kitap çıqmay on yıl qaldı. On yıl. Alıştıra turıp. Men artta şunı gelişüv söz yazğanman. Milletlerni özge milletlerni salmasa kün yoq. Toqta, qumıqça. Azsa, obzornıy lektsiyalarğa qumıq yazuvçılarımız, şairlerimizni qoşqanman bu. 20%. Ya qaydan alğan? Men özüm ana tilime, adabiyat tilime 20 protsenti qalğan özge milletlerden. Şolay masalalar da bar. Şu bize qada yaramay. Köçürilgen. Ondan bu merep qumıq adabiyat. Soñ mına şunı, şunı neçik çağırağanını bilmeymen, qumıqça yazsaq, bukvarı ğayrı köçürsek, kalkirovat etsek, arıqlıq bolıp qala. Şaardağı yaşlarlar çıqarsa harıqlıq dep, hı da bar, qı da bar, içinde qıyın olağa zamannala üyreteyine de o harıqlar. Ondan ğayrı bukvar kitap ali şaarlağa bukvar dep yazmağa qumıqça men sizge ali barıñızğa da istetmeyim, şular neçik attaqmı ğayret dep. Qaydırıp birinci klass dep yazıp qoysaq, Neçik bolar? Nege tügül şkolağa barğanca yaşlar uje bukvarnı keçe, harplarnı tanıy, oquy, bile. Şunda birinci klass dep. O, bitti ali men aytma söyleyeyim. Ne, ne de qoymay kerek? Türkler alifba dey. Alifba. Qumıq alifba dep qoymay. O da qıyışmay, o da, o da ali aytdınna aytılıp ketti. Eski sözlerni biz qaytarıp kiyirdik. Yaşlarğa qıyın tiye. Oquv kitapmı şu yazuv kitapmı? Oquv kitap bolsa, oquv kitap dep yazamız. Oquv da tügül, yazuv da tügül. Bilmeyim, mına şu masalanı men tuğra aldım. Uje çıqqan kitap, neteceksin, Это signalnıy. Cıyınnı uzatamız, bir daa bir neçe yoldaşımızğa söz berip, soñ çay içecekmiz. Bir egizde, bir Ne, bukvarğa oylaşıñız, uzatıp turan kuyde. O masala. Şu Kamil ayttı, onı. Alifba, alifba. Añlaşıldı. Qumıq alifba dep çıqar. Ali Qapurğa söz berdi Süleyman. Bar da yoldaşlar aytqan fikirlarnı tolumlaştırıp aytmağa meni küçüm de yetişmeycek. Tarıq da tügül. Erteden de yahşı tereğine tüşip yoldaşlar söyledi gazetni, Qumıq gazetni haqında. Barakalla barısına da. Barakallasını Kamil de aytar yoldaşlarğa. Men üç fikrini, üç sözni aytmaq isteyim. Birincisi, Gertiden de şu gazetimizni yüz yıllıq yolunda gazetni çıqarıp kelgen çağı adamlağa da, şolağa yolbaşçılıq etken redaktorlağa da erevullilerimiz dep aytsaq, bir yañğız da ulu söz bolmacaq, artıqlıq etmeycek. Şoğar barımız da razımızdır dep esime keldi. Şu bir yanı. Ekincisi, tilge baylavlı. Salav da eskerdi. Salavçı uzuqta mana yağına artıq tergev berip ayttı. Cemiyet politika masalalarğa bağışlanğan tili ne arbası avurdır. Tilge baylavlı söyley bısaq, men Harun Raşidni de eskerip qoyma süyemen. Biraz ayap oylaşıp söyleyik, tilni haqqında söylegende. A avurmı ya da yengileteyikmi, o masalağa biz ölçep yanaşmasaq, Ayırıq da gazetniñ qulluqçıları ölçep yanaşmasaq baylarılmay, yaramay. Salav bulay ayta, Harun Raşid bılay ayta dep hârisini mikrosına tıñlap tilni alıştıra tursaq, bizim. Arbabız kertiden de avur arbabız tuvarılar alğa barmaz. Şu da bir daa yanı eskermesi yanı. Üçüncisi de, sozmayman dağı, menden soñ gazetke kelip işlep, gazetni işin dağı da yahşılaştırğan sayalı Kamilge razıligimni bildiremen. Barımız razımız. Bugün er laqırdı oldı. Men aytmağa süyegen, eger de kimne yañı üy, bina qurağanda, üyni turğuzağanda, lap aslısı bola kürçüsi. Şonıñ kürçüsi, kürçüsinden hasil bola köp yañı. Aytağanım, şonıñ kürçüsini salağanda, bizde de, özgelerde de bardır adatta, Kelip berip bir bereketli adam şoña bir alğışlar etip degenley, taşlar taşlay. Hatta her bir yaqtan qorumaq içün altınlar salıp kürçüge şolay işlene bola. Aytağanım, bu gazet on yettinci yıldan zaman dep aytıp çıgıp kelgen gazet. Men, meni süyündiregeni, şu zamanğa redaktorlıq etken Murtaza Hacı Feyzulla oğlu bizim yurttan işartıdan çıqqan. Taypa tuhumğa da tiye bizge. Şu esime kele, gertiden ne haq yürekten halqnı oylaşıp, halqnı şulay tili de bolmatarıq, adabiyatı da bolmatarıq, gazeti de bolmatarıq dep, eger de şu haq yürekten bereketli küyde bereketli qolu bolmağan bolsa, men, men isap etegen küyde, bugün biz şunı yüzyıllığını haqqında laqırdı etmesek, belki. Şondan şu kürtçüden köp yanı hasil boldı. Ondan soñ qozuqta köp olar qurşalğanlar, neçese yıllar bulan bulay tarihi köp bay tarihi bulan. Hali tarihine köz qaratıp aytqanda da biz gazet neçese taqa-tuqadan, halqnıñ qısmatından, aylanmalarından, neçese tolqunlardan ötip kelgen şu gazet halqnıñ tınçına da tabılğan, halqnıñ qayğısına da tabılğan, süyünçine de bolğan, daimnen şu özüni halqından kelgen şu gazetimiz. Şonı bar da añ-tuqanların halqnı yelke tamırına köterip kelgen arbasına, avur arbasına. Bugünde biz ozuq da. Bu parçalıq gazet, bizim gazetimiz. Parçalıqnı özüniñ bir bir talapları da bar, gazetni aldına salağan. Bolsa da, mına ğayrısı bulay yazmağa kerek ne dep aytağanğa köre, ozuq da biz o talaplardan ötip, hattan 100 protsentke köterip etmesek de, tek halqnıñ masalların Bugün de men esabımda, bugün de biz halqnıñ masalalarından arek tügülbiz. Halqnıñ her bir masalalarına, qıyınına, tınçına qurşalmağa, şonı suratlamağa, körsetmege harakat bar. Alli de şu yolnı yürütip, şu bolağan küyde şu yolnı yürütmege harakattamız, yürüp de tura gazetimiz. Soñra 100 yıl gazet bir daa bir meni süyündiregeni, şu az-maz qoşum etken bolsam da, bir şu gazetke kelip işlegenim may ayınıñ beşinde 20 yıl bitti. Şu 100 yılnı. Beşten bir bay sen. Şu 20 yılda da men az bolsa da, köp bolsa da şoğa qoşum etkenime de şoğarda öktem bolamız ozuqta. Biz bulay aytamız, zaman alışına, zamanğa köre gazet de alışmatarıq dep. Ozuqta zamanğa köre şu gazetni de eneden soñra zamannı aldına çıgıp degenley, şoğa qurşalıp şonı uzatmağa bizge, yaş nasılğa, bizden soñ kelecekler. Dağı da uzatmağa nasip bolsun şoña. Sağ ol, barakalla. Ne baylavlı köp saq bolmasaq, biz tilimizni tas etip qoymaqlıq bar. Hali yumuşaq eteyik, yengil eteyik tilini dep alıştırıp tursaq, bugün bir daa alıştıramız, tañğala bir daa alıştıramız, birisi kün til yoq. Tilimiz tas bola bizim. Şo masalanı kötermesüyemen bir dağı bugüngi nomirde Kamilni, Aliyev Kamilni baş redaktorımız maqalası bar. Şonı oquğanıñıznı da süyemen. Süyemiz barımız da. Qayalar, asırlarnıñ qayalarından abatlana turıp dep qumıqça Qırıp köp. Da. Köp aruv yazılğan. Şonı da oquğanıñıznı süyemiz. Oquğanmız. Sen oqumasa alğanıñ biz. Barakalla. Ali söz aytma, spravka berme süygen, remarka, ne bileyim, zamечание. Qadir ağay, pojaloysta. Qazaqnıñ fondu yaratılğalı 7-8 yıllar ketip, soñ salındı pamятnik. Olar har zatlar, fond degen ma благотворительный fond. Özüniñ zatı yoq. İdarası yoq, aytağanım, qazanağa. Harcı yoq. Harcı yoq, bir zat da yoq. Şu pamятnik etegen zamanda da pereçisleniye bar. Za Şamilniñ yahşılığından barlıq predpriyatıyalarğa aytıp, onda qumıq da, qumıq tügüller köp, 100 miñ ma, 150 miñ ma bere-bere turıp, 300 million aqça cıyıldı. Şu aqçanı da har zatqa hazina bergen zamanda şu pamyatnikke de başqa şu pereçisleniye, pereçisleniye, men bir bir manasında körmeyim onı. Artta onı salağan zamanda tübün etme kerek, plitalar, zatlar turğan aqçaları yetişmey qalıp, özü etegenler, o deputatı bar, paralı, o Kamalitdin dep bar, Kamalitdin, o bir daa özeni aqçasını qoyıp salıp etti. Çoq bir de otçöt, her yıl otçöt berme kerek, bir on-on beş zatnı oltırma, blanklarnı toltırmağa. Bere turdım, bere turdım. Şo otçöt bergen zamanda men işke barağandan aytıp bereyim Ministerstvo yustitsiya. Artta yaptırdım ben onı. Ondan soñ elgen olarğa boş otçöt bergen bir zat da olmay. Neçe yıl ola yapılğan? Mağa da yoq, birevge de. Soñ bu qazaqnı qarama kerek işte, men şahit meymenatıma baylanğan. Şo sayalı şo zamanda bir qarap Şehit hanımlar bir dağlar onı Vahitke aytıp, onı hayırın zatın etemiz. Tek o daa başqa zatı yoq. O sen aytağan saña Muhammad Sultanğa bergen savğat 63 yıllar dedi. Kolhoznıy. Bu qazaqnıñ fondu soñ 93 yılların ahırında quruldı. Olar bir baylanlılar bir bulan. Şolay. Añlaşıldı, Qadir Yusuf. İnformatsiya priнимается, qabul etile. Harun Raşid. Yarım minut bar. Prazdniçniy bayram nomeri olacaqçı gazet. Qoşsaq küy bolsa Vesti KNKO, Kamil, Vesti KNKO избранное dep. Это очень полезное дело, orusça aytayım, qumıqça aytayım da. Rusça da aytsañ yarar. Faydalı. Sözlüge tayanıp aytaman. Bek arıv manalı fikru alıştıruv oldu. Fikru alıştıruv oldu bizim baş gazetimizni, Qumıqanıñ baş gazetini 100 yıllığına baylavlı. Taklifler de oldu. O takliflerni ayrıca yazıp qaracaqmız. Olar kelecek işimizde bizden çeşilegen masalarımızı çeşmede çeşecekmiz. Nu, ağayımnıñ aytqan küyde mında birinci aytılğan söz şo, şu gazetni 100 yıl Alla asaslandırğanlar ya da küçlendirgenlerni atların bugün eskerdik. Şolarğa 100.000 maqtavlar. Barısınıñ da atlarını aytatırman. Amin. Bu 100 yıl boyu bu gazette işlek etkenlerge bizim, bizim yanımızdan hürmet, sıy, abur, maqtavlar. Mına bilmegenler içün aytaman, bizim atamız da şundan başlağan işin. Otuzıncı yıllarda bölükniñ redaktorı bolğan. Soñ özge rayon gazetlerge ketip, ondan taba da davağa ketip. Her zamannı, her devirni nasılları bar mına kelgen. Mına hali biz artta da o yubileyimizge kiçirek kitap etip çıqaracaqmız. Mında yolbaşçılıq etken adamlarnı biografiyalarını, suratlarını salıp. Olarğa bizim hürmetimizni, abruvımıznı, sıyımıznı bir belgisi olacaq şoda. Uzaqta bu ulu, Qadir Yusuf aytqan ulu şkola, ulu universitet halqımız içün. Bizim qumıq yaşavınıñ entsiklopediyası bolı kelgen, şolay da uzatılacaq. Ali mına şu 100 yılnıñ içinde çıqqan Harun Raşid aytqanlar şu mına lapta oqulağan materiallarnı saylap ayrı kitaplar eteyik desek bir 30 tom saña olacaq. Azından 30 tomluq entsiklopediyası bu halqnıñ bu yollaş. Bu musavatlardan, zamanlardan başlama. Başlama. Nu, aligi vot nasılsın. Problemalar köp, yoldaşlar. Yañğız bizim bulan da baylavlı tügül, mına bizim çağımız bulan baylavlı tügül. Olay, olay yanaşuvlar da boldı. Vot siz uje pensionerler, siz barıñız, yalalıñız onda degen boldı olay sözler de. Biz bu gazette işlemek o borc tügül birevge de. O bir her kim özüne salağan namus. Namuslı adamlar işley şunda. Alapasına qarasañız da mında o prestij yaqtan, birisi yaqtan lap olay ulu alapalar alıp işlemey mında. Bizim qıynayğan eñ küçlü, eñ de asıl masala o kadrı. Gelecek naslu bizim tabanlarımıznı ne dey tapta kelegenler yoqluğı. Mına men işlegen zamanda, Gapurnı zamanını aytmayım, men işlegen zamanda men beş adamnı şunda alğanman. Mına hali bugün de işlep tura, birleri bir sebepler bilan üylerinde. Beş adam alğan. Universitette, mına universitetniñ vakili Harun Raşid. Onda fakultet jurnalist, tügül, otdeleniye jurnalistika bar, değil mi? Bölügi bar. Onı türlü-türlü cıyınlarda men aytqanman. Bu bölük milliy gazetler içün yaratılğan ya da qurulğan bölük tügül, o rus tilindeki informatsiya qurallar içün hazırlay onı. Nege tü rus tilinde hazır ete. Bizge keregi milliy jurnalistika bölügi. Şu masala türlü-türlü yerde salınğan, tek çeçilmey, yürülmey. Mına ana, şunda birgine bir hali paqu bar bay, şu otdeleniyanı bitirip işlegen bizim bölük. Dağı mına şu men, men işlegen zamanda da ondan alada mına zat da bar edi, kim edi o, Miçigişin ulanı, o da bar edi. Dağı yoq. Bulay alğan zamanda, orusça aytqan zamanda, spasение utopayuşih, delo samih utopayuşih. Bizge olay ayıplar da salalar, vot siz hazır etmeysiz, siz bermeysiz. Ya bizim küçümiz bulan çeçilmey o, o masalı. Nu, filologiskiy fakultette bir vaqıtı bulay bir bölükni, korrektorlar, ne bileyim, redaktorlarnıñ bölügini açamız degen olay planlar boldı, tek o da yaşavğa çıqmadı. Şo masal. Ne, ne çaralar körmek kerek dep, kim zat, Mavled aytıp ketti. Mına bizim bir Şehit hanım ayta, Kamil bayramlarnı süymey. Men, men özüm de aytam, bayramlarnı süymey. Men süygen bir bayram bar. Şu tilge, kulturamızğa baylavlı. 21 oktâbr. Ana tilni künü. Ketken yıl birinciley ettirildi. Dürmi? Ha, birinciley etildi. Nu, o halqara kününi aytmayman. Şolay bayramımız bar, yoldaşlar, qardaşlar, qurdaşlar, Badır tünne dedi bizge, ha, qardaş siz de, yoldaş tuvız, qardaş. Şo künni eteyikler gertiden ne bayram. Onda birlerimiz Hasayurtqa barıp, birlerimiz, ne bileyim, Qarabdağkentke barıp tügül, şunda şaharda, Qumıq teatrda yahşı küyde programmasını hazır etip, başında baş stsenaristi, rejissörı da bulan Mavlet de bulan. Şolay gertiden de bir bayram kerek bizge. Mına hali-halilerde alav yazı ketti mında. Ne bayramına yazılğan onda bayramlarnıñ kalendarında, a qumıqlarnıñ, noğaylarnıñ bir bayramı da körsetilmey. Samavuri var, mamavuri var, tamavuri var, nezat var. O sıyal şolay bir bayram sama milli bayram daracasında, statusında ötkerme kerek biz. Şo işte biz ortaqçılıq etmege informatsiya qural esapta va özge faydada etmege biz hazırmız. Ortaqçılıq da etecekmiz. Ortaqçılıq da etecek. Şolay bayram bizge kerek. O bayram halq özüni tilin, kulturasın, tarihin bayram etegen bayram. Süysek. Şolay etmede kerekmiz. Bunda özge taklifler boldı, olarnı ayttım, uzoq da yaşavğa çıqaracaqmız, bizden hasılı bolansa. A bulay barıñızğa da bugün şunda kelip bizim tergegeniñiz sayalı, körgeniñiz sayalı, ortaqçılıq etken sayalı sizge de maqtavlar, alğışlar. Türler aytağan köyde. Alqışlar. Alqışlar. Sağ ol.